Samoa tula'i masisi agafu'a no palelea. Samoa tula'i masisi agafu'a no palelea. Ma'aina fetu o lo'u agiagi ai, e faailoga lea o Iesu na maliu e mo Samoa, oi Samoa e tumau. Lau pule ua fa'avavau. Aua e te fefe o le Atua le tafavae, o lo tasa'o lo fioga. Samoa tula'i mauagi ia lau fu'a no palele. Fatisina le galuega ua maea. Ua se togi lagatila faapulou i le tualima. Ligogo o le tuasivi ua lele maualuga i luga. Viia le Atua faasao loto taua. O galua fafatisina le galuega ua maea. Ua se togi lagatila faapulou i le tualima. Ligogo o le tuasivi ua lele maualuga i luga. Viia le Atua faasao. taua. Lo'u tofi o e sau ia la'u pele, siva fa'ataupati leo tele, so ia o se vi'iga le auga, viia le Atua fai vavega, lou tautiga, lou ola i le galuega. Lau tautua, fa'afetai tausi feagaiga. Malo le koa, malo le kau. Oh yeah. Tauteia e, fa'amalo le pale. Malo le kau. I se falu te ua solo, ia fenoa lou finagalo. O mo'oga o le loto, ia faitaua ma ona so'o. Fetua o le alofa, ua susulu malamalama. Iesu o le ola, e totia le tofa manino. I se falu te ua solo, ia fenoa lou finagalo. O mo'oga o le loto, ia faitaua ma ona so'o. Fetua o le alofa, ua susulu malamalama. Iesu o le ola, e totia le tofa manino. Lo'u tofi o e sau ia la'u pele, siva fa'ataupati leo tele, so ia o se vi'iga le auga, viia le Atua fai vavega, lou tautiga, lou ola i le galuega. Lau tautua, fa'afetai tausi feagaiga. Lo'u tofi o e sau ia la'u pele, siva fa'ataupati leo tele, so ia o se vi'iga le auga, viia le Atua fai vavega, lou tautiga, lou ola i le galuega. Lau tautua, fa'afetai tausi feagaiga. Tauteia e. Ooh, la, la, la. Ua fanau ai, ua lele oi, le vasae, ua e maua mai luga o le tofi aoga Samoana, Samoana, I Le koe vili masu. Le ia mau ai o lonu i le vasa. O le a tatou o i le Atua e amata ai le tatou polokalame i lenei itula o le afiafi. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Tasitolu paia o lau afio o le Atua e ou le mana ma le viiga. O lau afio e faaneenee i ai ma tapuai ai le au kerisiano. E silasila mai lenei itula ua oo mai o le tau afiafi. Ona matou lagona lea i lou agalelei o lou alofa faifai i lea aso ma lea aso. Mavae atu o le malamalama, to mai o timuga e faasusu le laueleele i lenei itu o le lalolagi o lo o matou i ai. Matou ia avatu ai la le faamanu, le faaneeneetaga, a o le faafetai i lau afio. Faafetai tele le Atua ona o lou alofa. Faafetai le Atua ona o lou tamaoaiga. Faafetai le Atua ona o le tele o au meaalofa matou te laulau pea i lea aso ma lea aso, o lo o faapena foi ona alagaina le au kerisiano. Faamagalo mai i matou o lau fanau, aua e sese o matou manatu, sese i matou le va ma lau afio, ava le Tama ma e faamagalo mai. Tapena la matou polokalame i lenei itula o le afiafi, faasoa ma le matou atunuu. O a mea o le a matou taumafai ina ia logologo puialii, ala mai lou mana, aua lava ne i o matou puaina ni upu ia i matou e le tusa lea ma lau faafofoga. Aumaia lou filemu mo i matou, faapena o alaga pea ina ai le ola, a o lau faamanuiaga mo i matou, ma ia tumau mai oe o le Atua soifua, le Atua le Tama, ma le Alo ma le Agaga Paia nei, seia oo i le faavavau lava. Amen. Lou olo maualuga o te sao ai mai le malosi o le ita mai mai le vavau i le faavavau tumau oe. O le papa e le maluelue Lou olo maualuga o te sao ai mai le malosi o le ita mai. Lou agaga faamanu ma faafetai o le Atua o le vavau na te mau oe siia e lou leo malaga e lelei e lelei oe. Ia, na mea lenei taimi e faatalofa atu ai i lau faafofoga Samoa, i le paia ma le mamalu e afua mai mauga tetele seia paia mauga iti. O lea ua uma ona tatou ave le faamua i le Atua, leaga o le polokalame lava a le siufofoga o le taeao fou mai Long Beach, California nei, e ala atu i lana auaunaga i lenei afiafi, tautai ae i galuega i tiute ma faiva, tatou te o i le Atua e ave i ai se faafetai a o se faamua ona o lana taitaiga e pei ona i ai. Ia la lea e faatalofa atu ai le mamalu o le tatou mafutaga aemaise o i latou ua i luga nei o le upega tafailagi i la tatou polokalame. Faatalofa atu, e le gata i lea o ao sinasina o lo tatou atunuu, aemaise o auauna a le Atua o lo o tala faauto ona o lona finagalo ina ia tupu ma ola lana talalelei. Ae le gata foi lea o itu e fa o lenei lalolagi o lo o maua mai ai lenei faasalalauga, matou te faapea nei, talofa, talofa Samoa, ia aemaise o si o tatou atunuu o Samoa. Ia, o la matou faatalofa lena i lenei itula, ia, a o le pese lea o le a tatala atu ai, tuu mai i outou aao, tuu atu o matou lima, ia o le pese lava a le Five Star fai mai, Samoa Matalasi. Talofa Samoa. Ta'u Samoa e matalasi Ua sio sio mia e le sami Atu maungalanu lauava Mea ai fiafia o tagata Lau Samoa lau Samoa ea Mea tunga e lou Paavae e moni lea Lea o lou malo taliilagi Samoa e ai malo au faatasi. Lata oe i le ekueta E mafanafana foi le vevela So se mea aua le popole E mavulu mai le faamolemole Lau Samoa lau Samoa ea Le Atua e lou paavae e moni lea Le aolo malo aliilagi Samoa e ai malo au faatasi. Malie toa ua malo tau O nai upu faala ei au Se mane so ta tae au Samoa lo tava ia sa Lau Samoa lau Samoa ea Te Atua e lou paavae e moni lea Le aolo malo taliilagi Samoa e ai malo au faatasi. Ia, o le pese lena le Five Star, sa tatala aloaia atu ai le tatou polokalame i lenei itula o le afiafi. Ia ma avatu ai foi se faatalofa tatou te lululima ma tatou sivasiva mai ai i lenei itula, ia aua foi le tatou polokalame mai le siufofoga o le taeao fou Radio Samoa mai Long Beach, California nei, ma lana auaunaga tautai ae i galuega i tiute ma faiva. Ia, e manatu i lenei itula, ia, e pei lava ona o le faasologa ma le faagasologa o le soifuaga nei, ia pe tatou te o lava, ia a o a foi mea e tutupu mai e le gata i faalavelave, ia ae a oo mai lava le valaau a le tatou Silisili Ese, ia e le mafai lava ona tuua, ia o le maliu, ia ma maumau soifua, ia aemaise o le valaau a le Atua i e pele i o tatou aiga, i mafutaga, ia aemaise o le soifuaga nei, e afua mai i ao sinasina seia oo lava i se ua aupito itiiti. O le mea lea, e le mafai ona faagaloina, tatau lava ona matou avatu ia se pese e fai lea ma vai malu, ia ina ua motusia mafutaga i lenei vaitau, a o alo le tatou faigamalaga i le amataga o lenei tausaga, ia e le gata o tama ma tina e pei ona avatu i le taimi ua sola, ia ae faapena foi ona tatou manatua ai, ia o nisi foi ua leva ona lago mai tiasa. O le aso lenei na maliu ai lo matou tina ia Fuataina Afatiti i le tausaga e 1994. Ia o lea ua 30 tausaga o nei o lo o faamanatu ai i le lagi lona soifua, ia aemaise foi o le valaau paia a le Atua. Ia o le mea lea, ia matou tatalo ai ia faapena ona oo i aiga uma, fai mai le upu, e ua maliliu toa, ua maumau ai ia upega o le taua. Amuia e faanoanoa, auā e faamafanafanaina e latou. Ia o le pese la lea mai ia Dan Pelite e fai mai, Heaven sounds sweetie all the times. Usi mai lau faafofoga. O le lagi e matagofie taimi uma lava. O le lagi matagofie tele ua taua mai le au agelu o lo o pepese maalala mai. O lo o lafo o latou pale i viia atu ma faaleenee le Silisili Ese. O le lagi e matagofie taimi uma lava. E le toe tagi pe toe maligi o ni loimata. Auā o le nofoalii o le alofa. O le lagi e matagofie taimi uma lava. Heaven sounding sweeter all the time. Life has been so cruel, I can't complain. When I'm down, God gives me strength to rise again. When I'm weary from the struggle of it all, so I listen, how I listen for its call. Heaven sounding sweeter all the time. Seems like lately it always on my mind. Someday I'll leave this world behind. Heaven sounding sweeter all the time. E le faigofie ona faamavae atu se tasi i pele lenei olaga. Peitai, o loo i ai lo tatou faamoemoe i le ola e faavavau e ala ia Iesu Keriso. Fai mai i sogo i sea e le Atua lou mataʻuma i tatou mata. Pe a tatou feiloai le lagi ma le lalolagi fou ua saunia mo tatou. E faamaoni le Atua. O le lagi e matagofie i taimi uma. O le lagi e matagofie i taimi ua lava. E le toe tali, e toe maligi, o lilo i mata. Auā o le nofoalii o le alofa. O le lagi e matagofie i taimi uma lava. Heaven sounding sweeter all the time. Heaven sounding sweeter all the time. Le auauna lelei e ma le faamaoni, ulufale maia i le fiafia o lou Alii. Ia o le pese lena, tau ia ina oo atu i finagalo mafatia, e fai lea ma ala o le faamafanafanaga, ona o le valaau a le Atua i totonu o aiga, ia aemaise e pele ia i latou ona ua tuua lenei lalolagi. Ia, maua le agaga o le Atua, aemaise o faamafanafanaga. Ia e le mafai lava ona matou tuua, tau lava ona asia foi le maota gasegase, ia seia o tatou asia e nai o tatou tamā ma tinā seia oo lava i fanau, ia o lo o faapea foi ona faataotolia i latou i mai tiga, mai tumau o le tino, ia aemaise o lenei soifuaga, ia e pei ona faataotolia ai i latou. Pau o lea, ia afai o latou maua mai lenei auaunaga, ia tumau le tatalo. Pau lea o le auala o le sootaga lea tatou te ole i le Atua, faapena ona ia faamalolo i outou tiga ma faigata o mai o le tino nei. Ia e tasi lea mea na aumai e le Atua ia i tatou. A oo mai taimi o mai ma tatou oo i lutiotiga tatou te talitonu ai o lo o lui pe a le faatuatua na tuuina mai ai i tatou i lenei lalolagi. Ia, o le mea lea, ia, e le mafai lava e avatu foi se pese e aoga foi. Fai foi lea ma e faalogologo ai i latou faataotolia i falemai e le gata o lenei lalolagi, ia aemaise si o tatou atunuu o Samoa, ia ma totonu i aiga ina ia oo atu i ai i le asiasiga ia mai le siufofoga o le taeao fou Radio Samoa mai Long Beach, California nei, lana auaunaga tautai ae i galuega i tiute ma faiva. Ia o le pese la lea fai mai ai Petesa mai le ine Tuimaseve. Usi mai ia lau faafofoga. Thank you. Ia, o le pese lena e avatu ai foi vai malu mo i latou uma, ia o mafatia i gasegase o le tino, i gasegase o mai tumau, ia e le gata i lea, ia o a togafitiga ma vailaau i lenei vaitaimi, ia ua tatou iloa lava e tasi lava lo tatou puluaga, na o le Atua e maua ai le mapusaga, tatou tatalo pea ina ia maua lo outou soifua, i ai se aso e tulai ai ma foi i aiga, ave le faamua i le Atua. Ia, o le mea lea e pei ona avatu, e i ai se taimi e i ai le malo foi i lenei itula o le afiafi, sau se taimi e oo mai, ia ona tatou talatalanoa lea e tusa ai foi o nisi o mataupu e pei ona i ai. Ia, ae o lo o i luga o le tatou screen o lo o i ai uma tatou vaega po o kamupani pisinisi uma o lo o latou lagolago foi i lenei auaunaga, ia pe a e fia maua e le gata i le asia, aemaise o le insurance, ia ma nisi lava o vaega uma o le aufaipisinisi, ia o lo o i ai, aemaise lava o le kamupani vaalele, ia le alii e le o tasi foi o tama po o auauna, ia le susuga lea ia John Nichol, e iloa ai e i tatou tasi o tama fanau, ia po o le tama foi o le atunuu ua loa lana tautua, le gata i so o se vaalele o lo o fealuai atu i Samoa, ia aemaise o le vaalele lea ua tatou faaaogaina i lenei vaitau, fai mai o le Fiji Airways. Tasi lea o vaalele, ia e ui lava ina tatou faalogo i pasese, ia ae aua tatou te popole, leaga e i ai foi le taimi e pau ai, ia ae i ai foi le taimi a misi lava tatou le pasi, ia ua misi, ioe. Ia ae i ai taimi e manaia ai a latou pasese pau. Ia o le mea la lea, ia o le a tatou see mai loa mo le tatou vaega lona lua, ia o pese ia mo aso soifua ma aso fanau. Afai lava o i ai ni aso soifua o i latou o faamanatuina lenei aso, ia aemaise foi o nisi ia o lo o fai foi ia latou aso fanau i le aso i lenei vaiaso, ia o le pese lea e mafai ona avatu ai ia moomooga alofa o le siufofoga o le taeao fou, ia faapena ona outou maua ni aso fanau fiafia. Manuia tele outou aso soifua, foai e le Atua nisi aso se tele mo le lumanai. Ia o le pese la lea o aso fanau, ia usi maia lau faafofoga. Girl, you got a girl, me oh my. They got a girl, all the hero down the bayou. They see all the sweetest one, me oh my. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. They put dirt, found a nook, the place is buzzing. The king from comes, see all by the dozen. Dressed in style, they go walk wild, me oh my. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Jambalaya, crawfish pie, and Philly gumbo. For tonight, I'm gonna. my Jeremy. They kicked off feel for a jar at the gate. Set up the gun, we'll have big fun on the bayou. Settle down, far from town, get in the field. And you catch all the fish in the bayou. Swap these months by bomb, what you need. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Jambalaya, crawfish pie, and Philly gumbo. For tonight, I'm gonna see my Jeremy. Take guitar, feel for a jar at the gate. Set up a gun, we'll have big fun on the bayou. Jambalaya, crawfish pie, and Philly gumbo. For tonight, I'm gonna see my Jeremy. Take guitar, feel for a jar at the gate. Set up a gun, we'll have big fun on the bayou. Jambalaya, crawfish pie, and Philly gumbo. For tonight, I'm gonna see my Jeremy. Take guitar, feel for a jar at the gate. Set up a gun, we'll have big fun on the bayou. Set up a gun, we'll have big fun on the bayou. Set up a gun, we'll have big fun on the bayou. Set up a gun, we'll have big fun on the bayou. Ia, le pese lenā, faamanuia tele atu ai o outou aso soifua, masalo e toatele foi o i latou, ia, aemaise foi e faatalofa atu ai ia i latou uma o paaga uma a lenei auaunaga siufofoga o le tatou siufofoga o le taeao fou Radio Samoa mai Long Beach, California nei. Talofa, talofa atu ia te outou, ia o lea foi ua vaaia foi sulu o le tino, ia o lea foi ua outou faatasi mai, ia aua lava ia se tatou faatalanoaga i afiafi fai pea, ia avatu ai foi ni manatu, ia aemaise o la outou lagolagosua mai. Faafetai, faafetai ua toatele naua outou, ia le tatou atunuu o lo o tatou mafuta i lenei itula le afiafi. Faatalofa atu. Ia, o le mea lea, ia, e le mafai lava foi ona faagaloina, ioe, aua e i ai ia pese foi, ia e le gata o tautinoga, ia aemaise foi o le ofoina atu, ia aemaise foi o le mafutaga i faaipoipoga, ia ae le gata i lea, ia o le faigauo i lenei vaitau, ia e le mafai lava ona tuua, tatau lava ona se i oo foi i ai, ia ma tatou manatua ai lenei taimi, ia o osigafeagaiga. Le pese lea mo nai aso fiafia foi e pei ona i ai siufofoga o le taeao fou lenei Radio Samoa mai Long Beach, California nei, ma lana auauna tautai ae galuega i tiute ma faiva. Manatua pea outou ma a outou mafutaga, tautinoga ma aso fiafia. Fai mai ia Charles Tatofi, Prisoner of Love. Pese mai ia lau faafofoga. Ia, a le o le gata foi lea, ia faamanuia atu, Happy Valentine. Ioe, o le vaitau o lenei vai, ia, ave ai se flavosa, ia, a o se lole foi. Pese mai ia lau faafofoga. Manuia le Valentine. Ever think about me or the shoulder you used to cry on? Do you ever think about love or the bed you used to lie on? Do you ever think about day, the day you said I love you? Or am I a fool? song called love. But you call it shame. I'm the sun in the winter and the shade in the rain. Like a shadow in the light, I'll be right by your side as your knight in shining armor, or your prisoner of love. Do you ever think of that night? The night I asked to hold you, or the jacket I'd always wear. Is it somewhere that has the old you? You made it clear that you weren't leaving, but I can't just let you go. Or am I a fool for thinking that you used to love me so? Some call it love, but you call it shame. I'm the sun in the winter and the shade in the rain. Like a shadow in the light, I'll be right by your side as your knight in shining armor, or your prisoner of love. As your knight in shining armor, or your prisoner of love. As your knight in shining armor, or your prisoner of love. Ia, o le pese lenā o lea ua oo mai e momoli atu ai alofaaga foi e tusa ai o le aso fiafia ia ma aso tautoga, ia fai mai o le Prisoner of Love mai ia Charles Toetofi. Ia afai foi e tatou te gagana ai i le faa-Samoa, ia masalo po fai mai o tatou o pagota o le alofa. Ioe, pei ua aumai ai le agaga, ia e le mafai ona aveesea ai le agaga o le mafanafana o le mafutaga. Ia, e le manatu laia lea, ia maua uma outou aso fiafia, aso fanau ma aso faamanatuina taua le soifuaga ma le olaga nei, ia faapena ona faamanuia atu le Atua. Ia, o le mea la lea o le a seia taualuga loa a tatou aso fiafia, ia ma aso fanau, ia fai mai le pese lea e pei ona taina atu i le siufofoga o le taeao fou Radio Samoa mai Long Beach, California nei, ia faapena ona faamanuia atu ai e ala lea i lana auaunaga tautai ae i galuega i tiute ma faiva. Faamanuia tele, fai mai le pese a le Five Star, My Sweetheart. Pese mai a lau faafofoga. My sweetheart, you're so far away from me, but I return to you. I love you so. My. but I return to you. Just wait for me. I drew so many miles across the sea, so far away, so far away. I can hear my sweetheart cry. She's crying for me. She's calling me. She's calling me. My sweetheart, you're so far away from me. But I return to you. I love you so. My sweetheart, you're so far away from me. But I return to you. Just wait for me. My sweetheart, you're always on my mind. Even though we're far apart, there'll always be a place for you in my heart. My love for you will never end. So wait for me, my sweetheart. I'll be back in your arms very soon, my sweetheart. My sweetheart, you're so far away from me. But I return to you. I love you so. My sweetheart, you're so far away from me. But I return to you. Just wait for me. Just wait for me. Just wait for me. Ia, o le pese lenā sa taualuga atu ai a tatou pese, ia e pei ona i ai lenei itulā, ia ae faamanatu atu ai foi, Happy Valentine. Ia manatua ia se fevaveosa o le Valentine, ia ia e faapena, ia aemaise foi o pesepesega manatunatu i ai, ia ma faamanatu ia le taua o le Valentine, Valentino, Valentine, ia po o le a le ituaiga tau e tau ai, ia a o le alofa lava ia e le mafai ona motusia, fai ai le tautoga e pei ona i ai. Ia o tatou pese lena e pei ona i ai lenei itula, ia ae o le a tatou mai loa le vaega lea se i faasoa o tatou manatu ia ma lagona foi ia e tusa ai o lenei itula o le afiafi. A o talitali ai ia le tatou Malo, e masalo po o le itula e 7 ia e oo mai ai, ia ona faapea lea, ia a o le a se i o tatou amatamea, ia se i o tatou talatalanoa. O le mea muamua ia o i nei Amerika, ioe, o lo o timu i matou, ia aemaise foi o tulaga e pei ona i ai ia le tau i nei i lenei atunuu, ia ua uma atu ia le ua malulu, ia pei ua sau le timu, ia ua maua ai sina toafimalie, ia ua maua ai foi si malu, ia ae malulu lava. Ioe, Ia e pei foi ona i ai ia nisi o itu foi o lenei atunuu o Amerika, ia o lo o faapena ona i ai pea le snow, ia ae ua uma atu le mu lea faapea a maua mai nei i le timuga lea. Ia ae mea sili, faafetai i le Atua, ia atonu foi o le tasi lea mea ua oo mai ai le timu i Amerika nei, se i tau aveese atu ai le pefu. Ioe, ona o le tele o mu o lo o i ai, ia e tau amata ai foi ona toe tau faamama atu, ia aua e pei ona tatou vaai ai i lenei vaitau, ia le pei ona i ai le suiga e pei ona i ai le suiga o le tau ma mea faapena. O le tasi o vaega taua, ia o nei le Aso Lulu nei, ia o lea sa faatali ai ia le le vaega mulimuli o Senator, ia pe aulia pe manuia ai ia le finauga a le susuga ia Trump ia ma lana member foi o le Kapeneta, ia o le tamaitai Samoa lea o lea sa ave i ai o Tulsi Gabbard, ia aua ia le vaega foi lea o le National po o le DNI, o le Director o le National of Intelligence i nei i Amerika. Vaega la lea e i ai uma i lalo le FBI ia aemaise foi o le CIA, ia ma e atonu o se mitamitaga lea ia Samoa, aemaise o le Pasefika, ia o faatoa oo lea o se tamaitai foi, ia aemaise o le tatou atunuu. Ua lauiloa ai, a o tofiga ia, e le o ni tofiga tasi lea o tofiga e ia e faia foi le isi final decision o mea tau taua. Ioe, o le tasi lea o lima taumatau ma le fautua a le aua ia le Peresetene, ia o lana lea foi e fesoasoani ai aua vaega au ma mea faapena. Ia e faafetai ai, ia o nei la le taeao, ia ua manumalo ai ma faamaonia, ia o lea la sa fai ai ia lana tautinoga, ia ma faamanuia i ai foi ia le Peresetene, ia e tusa o lona tulai mai, o sa avea o ia ma vaega muamua sa tauva mai ai faa-Democratic i Hawaii i le Congress, ia na sau ai lava, ia ae te i loa ua sui nei le 2020, ia ona ua i ai foi o le mea a le polokiki, ia ua vaai le teine, ia ua le o foi, ua le o faatasi le futia ma le umele, ia leaga foi a le kemokalasi ia, ua le talia ai ni fautuaga. Ia lea na mei ese mai ai, ia ma sau loa ia ua ia join the Republican, ia a lea ua manumalo ai nei ia le Peresetene ia Trump, ia ma tofia ai loa ia le tamaitai o Tulsi Gabbard, ia e fai lea ma ana DNA, ia o le director lea, ia e pei ona i ai, ia tatou ave la i ai le faamua ma le faafetai i le Atua, ia ona o lea ua ae ma le manuia, ua pei o le upu e masani ai, ua malo tau, ua malo foi folau, malo foi le tau tauatai, ia aua lava se manuia o Samoa mo nei ma a taeao. O soifua mai ia Gabbard i Amerika Samoa, i ona matua o le susuga ia Mike Gabbard, ia faapea le tamaitai lona tina o Carol Porter Gabbard. Ia ma e sa soifua mai ma aoga mai ai i Tutuila seia malaga mai i faaauau i Hawaii, ia po o i ina lea na nofo ai lava ma saili mai, ia ua oo foi i luga o le vaega a le ami a le Malo tele o Amerika ma tautua ai seia oo i tulaga maualuluga, ia ma faamavae mai ai. Ia ua faaipoipo atu ia ma maua ma nofo atu i le alii o Abraham Williams, ia masalo o le au Williams lea po o i ina i Fasitootai ea po o le alu lea o masalo. Ia o le tasi lea o le Samoa, ne i te i ua outou faapea ai se alii papalagi, leai, na fanau o ia i Otahuhu i Niu Sila. Ia o lea o lona alii lena, ia po o le manamea lena tamaitai o Tulsi a Gabbard, ia ma o lo o nonofo i laua i nei i Amerika, ia ma o lea ua tulai mai, ia masalo po o taeao, ia o le amata loa ona faatino foi ona tiute, ia aemaise foi o galuega e pei ona tofia ai. Ia tatou ave la le faafetai i le Atua ona o lana faaeaea i tama fanau, e le gata i lea, ia o nai tina. pei lava ona i ai le faalagiga, ia, o pae ma le auli, ia aemaise foi o lea lava o lo o faaauau pea le muagagana aemaise o le a, o le auleina i lau a tamaitai. Ia, o le tatou tala muamua lena, ia aemaise foi o nisi o mea ua tutupu mai i Amerika nei, ia ma o lo o tele lava i luga o upega tafailagi foi, ia e mafai ona outou matamata ane ai, ia ma outou iloa foi mea o lo o tutupu i totonu o Amerika ma lenei lalolagi, ia aua foi ia seu silafia ma tulaga e pei ona i ai. Ia, o le mea la lea, ia, lea o le a tatou see mai loa i le vaega lona lua, ia o le a se i taumafai e vaai atu ia le tatou kilipi muamua lea, ina ia mafai ona se i outou faafofoga mai ai. O le ala ua aumai ai le vaega lea, ia ona ua matau atu, o lea e i ai le gasegase malo i si o tatou atunuu. Pei ona avatu i lau polokalame i le vaiaso lea, tele o mea na amata mai ai, seia oo mai lava ina tatou vaai. O le mea moni lava lea e tulai mai nei, tasi lea o mea e le o iloa e le tatou atunuu. Ma e masalo e oo lava i ai pe afai e toe tulai mai le FAST i le 2026, saili loa. O le tele, tele, tele ma anoanoai o Tulafono na fai. Ioe, fai ae lea Tulafono e tava ai lea Tulafono, fai lea Tulafono e tava ai ia lea Tulafono. E le gata la o totonu o le Faavae, ia aemaise foi o Tulafono Tau Faaofi ia o lo o fai, o lea ua tatou vaai ai, o lea ua atagia mai, le tioa, le tioa a fai mai le Faamasinoga, ave, toe avatu ia a outou galuega, toe vaai ma toe iloilo a outou Tulafono. Ioe, le tioa. O lona uiga, o le mea foi la lea lea ua ala ai nei ona tatou tilotilo nei, o lona uiga e tatau ona ma suesue uma ma toe vaai i ai i Tulafono. E pei ona i ai nei. Ia, ae usi maia lau faafofoga, ia se vaega muamua lea, ia le tatou kilipi lea. Mea lea e fai mai ai Laauli ma Ale, aua e ui ina faatino pea le finagalo o Fiame, a o lea la ua tupu ai ma le isi mea. Ua ua le ua foi ua soli foi la ma le faavae lea e faapea mai o le o le faipule ua fulisia i ai le faatuatuaga o le toatele o faipule o Palemene sili atu ma le afa. O le faatalanoaga lea ua avatu nei, e pei ona outou silafia, o le faatalanoaga lea a le sui o le Taitai o le Itu Agai, sa fesiligia ai e nisi o a foi o tusitala, ia po o le a sona silafia. O lea la ua agiga mai i, lea la ua amata ona saunoa sao lava ia le ia Susuga Tuilaepa, ua leva ona, ua tatau ona leva ona fai le mea lea, a usuia le fono. Tatau ona faasao ai loa i ina ma saunoa manino i ai, leaga la na te silafia. Ioe, aua o Tulafono uma ia na fai, sa i lalo o le vaitau o le HRPP. Sa i lalo o le vaitaimi o le HRPP. Tulafono la ia lea na fai mai, lea la ua le mafai ai ona femeiai. Ioe, pe omai le isi vaega e o i le isi itu, pe omai le isi vaega e o i le isi itu, pe omai fai mai e tutufaatasi foi ia itu. E lua, na o le lua lava Vaega Faaupufai lea e i totonu. Na o le vaega o le FAST ma le vaega a le HRPP. Pau lava na vaega e lua lea e i totonu o le Maota. Ioe, tatou te le taea isi vaega e tua, leaga pau ia o vaega lea na o agai i ai, lea la o lo o mausali ai le faamoemoe i totonu o le Palemene a Samoa. HRPP ma le FAST o lo o tulai mai i le faigamalo. Ia outou faafofoga nei la i ai, lea la ua saunoa mai le susuga i le... Ia ua le iloa la po o a latou fono ia na fai. A o lea ua toe pei ua toe tau liliu le au, lea o le a toe faga agai i ai i o, ae ese le mea lea lea na o e taumafai i ai, lea na pei na sau i ai agai i ai Fiame, e fia maua se fesoasoani, po o le a le auala e foia ai, Pe i ai se mea po o i ai se Tulafono, leaga e tele Tulafono ia na fai, e fai foi lele na ona pei e faamataosi ona tuu laia lea, pei e sulu atu i lalo o le... Pei o le mea lena lea na tupu ai, ona ua aveese le label sa i fafo. O le Faavae i le Atua Samoa ae ave loa i totonu. Ioe. Mea tonu lava lena. Lea la ua pei ua ua le afaina ai le Tulafono Faavae, leaga la ua lafi i totonu le label, ia le taiala lea sa i fafo. Aua e tatau lava ona tatou vaai i ai, o le Faavae i le Atua Samoa. Ioe. O lona uiga la, o le upu lena o Tulafono. Ioe, lea o lo o tatou i ai. A tatou faamatala ma tatou tilotilo i ai, e ese le taua o le leaga manatua lea o le logos lea a Samoa. Ioe, Faavae i le Atua. Ioe. A lea la ua avatu e tuu i luma o i, i le tusi lea, lea ua fai nei ma tusi Tulafono. Ioe. Pe ua tatou te taua pe faapea a mea o se tusi o le Faavae o le Tulafono, tusi lava o Tulafono. Ioe, o le tusi lea o le Tulafono. Aua o la ua i ai i luma le label Faavae i le Atua Samoa. Ina ia aua ne i faapea o le Faavae lea fai mai o le Tulafono, leai. Tatau ona tatou tilotilo i ai, e manino lava la pe a tatou o e saili ai, o le Faavae, tusi lea o le Faavae lea a Samoa. A o a mea ia i totonu? O Tulafono ia. Ioe. E leai la se mea o le a tatou taumafai i ai pe tatou tilotilo ma faaupufai mai o le Faavae o aga, leai. Afai e tatou te tilotilo i le auala e faafaigofie ma manino ma maua ai le malamalamaaga faigofie. Ioe. I lo tatou nofo tuu ua pei foi lele ua lagona ai, ua pei ua faasapasui, ua le lagona ai po o le a sao le mea e alu agai i ai. Ae fai mai o le Faavae lea o Tulafono ia, leai, a ia tasi lava le mea, faavae fafo, a o totonu o Tulafono. Ioe. Ia pei o le mea la lena, lea la ua outou faafofoga nei i ai, lea la ua saunoa nei le susuga ia Tuilaepa, lea o le HRPP, ma faapea mai, ia, e sao la ia Ale ma Laauli, ona o le mea lea lea ua faatulafonoina. Ia usi mai pea lau faafofoga, tatou te o i Vaileina ina ia outou silafia ai le mea lea ua leva ona tatau ona faasao. Taimi lea na usu ai nei le fono i i, pigi loa. Leaga la i ai, e moni lava, a la e i ai le Taitai o le Itu Agai, la na te silafia, faataape loa ia le vaega lea e toa-6. Ioe, pei o le mea lea e i ai, a ua leai loa, tala, tala e o e fai palota. Ioe, oh, e faigofie. Aua o lea e 29, ia lea la ua faafofoga mai nei, o le manatu lea sa i ai ia le, masalo sa faapea ia Tuilaepa, e le a toatele nei le vaega o le a o ia Fiame. Ioe, aua lea e 15 lea sa i ai. O le uiga lena, ou te iloa na nofo ai lava ia le toeaina, se i oo loa i le taimi, ae ua vaai mai, e leai lava. Leaga e le mafai ona o ese. Pe fai mai lava o le a le tulaga o i ai, e leai, e tumau lava le FAST. E pau lava le mea na ala ai, o le mea e faafaigofie ai, pe ana malilie, step down le Palemia, o ese Minisita ia, omai laia lea, faapea e po ai pea se nuu, faaauau ia uma, ioe, pe sui se isi taitai, a ia uma lelei le faigamalo i lenei le vaega lenei, le nofoaiga lenei 17, tapena le 26. Ia, a o le mea lea ua i ai, ia lea la ua, ia, faafofoga mai pea. O ia lena e tatau ona Palemia. Lau uiga e tatau ona 27. A lea la le mea lea ua tupu, o lea ua o ese le vaega lea, ma ua manino lava le fai mai, ua tuliese Fiame. Tuliese Fiame ma latou nei. Lea e toa-20 latou. Ia, a lea la le mea lea ua tupu. O le vaega pito laitiiti lava la lea ua i totonu, ua le faamalieina. Have in Great Britain. Ia, o lena ua outou faafofoga mai, le vaega lena o le kilipi lea, lea la ua saunoa sao mai lava ia le susuga ia Tuilaepa. Tou te malamalama ai, o lea la ua faamanino mai, e leai o le vaega lea e pito toatele, lea ua 29, o le vaega lea a foi a Laauli. Ioe, ua tatau ona tuliese Fiame, ua galo toalima. O lona uiga la, e pito laitiiti latou. Afai la o lea la ua sauni atu le Itu Agai e ave i le Faamasinoga ia le vaega lea, e le talafeagai, e a foi, e ave i le Faamasinoga, o lona uiga, e lui mai foi la le Faamasinoga, se ave e toe vaai ia tou Tulafono na e a. A o le a la le isi mea lea lea o le a atagia mai nei? O lea ua tatou vaai nei i le pei ua fetuiai. I le amataga mai o le mea lea ina ua o ese mai ia Fiame ma le vaega lea, pei na agai ai i se fautuaga a Tuilaepa. O lona uiga la sa faatali Tuilaepa po o fea e agiga i ai po o le mea e te i lava ua o agai i lalo ia le vaega lea lea o lo o i le itu a Laauli. Ioe. Taumafai loa laia lea i nisi tulaga ina ia faavevesi ai. O le uiga o lea tulaga, o lea upu, lea ua o fai fono. A tatou malamalama la i fono ia sa fai, lea sa i ai ma le Afioga i le Fofoga Fetalai i fono ia. Na uma laia lea toe teuteu aumai. Fai mai o lea ua uma ona i ai aiaiga ma mea ia ua fai, pei foi ona saunoa i ai le Tamaitai Palemia. O lea ua uma ona fai i o i le Palemene ma teuteu i o. O le a la le uiga o ia mea? Mea lea lea na tupu mai ai foi lava le vevesiga mai le amataga lava pei ona faasolo mai ia le nofoaiga, na fai loa le harmony agreement, leai se harmony agreement, ae fai loa le agreement lea e taua o le ioe, settlement deeds. Fai loa lena, oti atoa loa ma le mea lea na i ai. Ua le tuu pea o i le faamasinoga. Sa tatau lava ona fai pea i luga o le faamasinoga. A ua fai le aiaiga talu ai ina ia, ina ia fai mai e malupuipuia ai le isi itu i le isi itu. Aua. Ae leai ma se mea o aumai i luga po o a mea na fai ai le settlement deeds lea. Tatau ona faaali mai, tau mai i le atunuu. O i ina na amata ai ona tatou vaai loa, ua ese le level lea ua i ai ia le alu o le faigamalo. Leaga o lea lava pei ona tau matau atu ma tatou vaai, ua tele lava le polokiki lea sa taumafai mai ai, seia oo mai lava la ina ua afaina ma ua tatou vaai i totonu o le Maota. E tasi lea mea e tau fautua atu ai aua le afai e tulai mai le FAST ma toe mai, faasao loa le mea lea o lo o fai mai o le taitai o le Maota. Ioe, ma le taitai o le... Tasi ia, na o le Fofoga Fetalai ia. O ia lena o le taitai o le Maota, o ia e saunoa i mea uma, e faatino ai. Ioe, aua toe aumaia le mea lea sa amata mai e le HRPP, pei e lafo lava faapea o lea ua sui, tau sui, tau sui. Pei ona ou fai atu, e i ai lava Tulafono ma mea ia lea na alu i totonu, pe fia sefulu adjustment la na fai i totonu. Ioe, Tulafono lea na i totonu o le tusi lea, lea fai mai o le Faavae. Tulafono na lea ou te iloa lea e i ai nei. Ia, lea ua tatou vaai atu nei i i, e sau e ese le isi parakalafa e i luga, ae kava mai lalo faasolo mai ai. O mea uma nei ua fai ai ia mea o adjustment e avatu agai ai ina ia puipui ai le isi vaega lea i luga. O le mea e faapini ai lau tala, o le aso foi lea o le 45, lea sa i ai le maliega ma mai fai mai e uma loa le 45 aso, e le i faatautoina le Palemene pe a, okomeki lava le le toe talia ai. E okomeki lava le le toe talia o se vaega. A o le a le mea lea na tatou vaai i ai? A lea e i ai le Tulafono lea na taaalo ai Tuilaepa lea na sau ai. E leitioa a nofonofo ai i lena vaitaimi, pe a outou mafaufau ma tilotilo i ai. Faatauto lava na o le FAST i lalo o le faleie, ae le faatauto, ae omai tama ia o ave le, Ae omai o ave le, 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 ia le, ia le Fofoga Fetalai ma i o. Ae aumai, o la e i ai le Tulafono la na avatu faanunumi atu ai i o la e tilotilo i ai le Faamasinoga, e le, o lea ua pei ua tapea i lalo 45 aso. Se vaai, ioe, ai i ai mea o lea tatou te vaai nei i ai. O le tele o Tulafono ma mea ia e i ai, e le gata i Tulafono i totonu o le Maota, ae ua faapena ona safua mai i vaega taitasi. Pei ona tatou vaai ai, ua tele foi o Tulafono ia lea laumaliia ai i totonu o le Ofisa o Leoleo. Ia aua pau lava ia o tagata na Minisita, ioe, e tau leai, ae Minisita lava ia le afioga, ia le sa taitai, ioe, lena vaitau, ia ma ka sui. Ioe. Ave i totonu lea, lea vaega o le parakalafa o lea Tulafono ma lea Tulafono ma lea Tulafono. E na alu atu le tausaga lea ae aumai lau tusi Tulafono, o le tusi Tulafono foi lea, o tusi sese lea na fai i tusi e 3 foi ia. Lea la na toe faafoi, ae aumai le, se i aumai le tusi Tulafono sao. Le mea lea lea na vevesi ai foi i Tulafono lea fai mai ua saini, ua sese, ua a, lea na i ai tusi Tulafono ia e tolu. Mea lea, tatou tilotilo ma vaai i ai i le mea lea ua tulai mai ai nei. Ioe. Lea la ua amata nei ona toe tau soso mai ia le HRPP e tau pipii mai, leaga lea ua iloa, lea ua 29. E le toe i ai se latou mea e mafai. Sa faatalitali pe tumau lava le 19 lea i i, e 15, a o lona uiga, o lea sa tau gagau lava pe i ai lava se isi e o ese mai i i ina ia i lalo ae o le 18. Aua ana i lalo ae o le 18, ua leva ona oso Tuilaepa e ave uma lava tagata ia e fai latou faiga palota. Ioe, aua o la ua iloa lea ua i ai le majority i le HRPP e mafai ai, a o lea ua i lalo uma le vaega ia, ua o la. Ae faigata, leaga o la e i ai lava le 20 lea i luga i i. Ioe, e le mafai ai ona manouva lava se isi mea. Ma e po o le a le ituaiga aikia e fai ai, leai. O la e malamalama lelei le Tulafono o Faamasinoga, malamalama foi le Tulafono lea o Faiga Palota. Ioe, a fai loa lava e pei ua uma, leai sau pati, tasi lava le option ia oe, alu e fai lau faiga palota. E lea foi na saunoa i ai, se i tulou lava ua taua foi le suafa o le a foi o susuga ia Vena Ale. Lea na saunoa i ai Vena, e o atu loa, pau lava le tala, o i le faamasinoga. Ia, na lea na aumai ai loa le tali. Aua o lea ua iloa e Vena, e sao la. Ua leai se mea e mafai pei o le mea lea na taumafai i ai. E pei foi la o le amataga lea na tau ai le, pei ona saunoa ai le matua, o lea na tau oo e alu e tutoatasi i taimi o le palota. Ae fai mai le Komesina i lena taimi, leai, e le mafai seiloga e te alu e aumai se tusi ia Tuilaepa ona fai lea. Ia lea na alu ai lava le HRPP malo mai ai. Ioe, tulaga lena o mea ia ua tutupu mai nei, lea ua ala ai nei ona matuai afaina lava ia Samoa. Ioe. Ona tatou maua loa laia lea, ua maua le mea foi lea, ua fetuleiai. Pei o le tala foi, avatu aumai. Ua tatou le iloa po o a ia mea ia ua agai ai, e le gata i Tulafono, ua fosi ma le malosi. Ioe, aua o lea ua tatou vaai, faatoa vaai lava lea i se faigamalo e toalima le majority la e i ai, pe o lea e tau faaigoa o le minority foi lea, na o le toalima, toaono. Ia, a o lea ua, lea lava e continue lava le alu. Ioe. O le matua malosi lava o le polokiki lea ua i ai nei. Ma o le mea foi lea ua tatau ona faatino, ua tatau loa, afai la ua ave le tusi lea na maua lea ua ave i le Ao o le Malo, ua tatau foi ona liuliu. Aua o le mea e sili ai, la ua i ai le Afioga i le Ao Mamalu o le Malo, ia aemaise o lea ua toatolu ia Sui Ao ia ua i ai. Ua atoa le latou laulau e soalaupule ai pe a faapea e manaomia e ia se tofa mai i Sui Ao nei. Ioe. Ae le gata i lea, ia o tupu foi aemaise foi e pei ona i ai. E tatau ona latou e aumai ai loa se faaiuga i le mea e tatau ona tulai mai ai le faigamalo o lo o i ai nei ina ia faaauau pea. Ioe. A o lea ua tatou vaai pei ona avatu le taimi ua sola ma tilotilo atu i ai, O le mea lea lea ua vaai i ai tatou i lenei vaitau. Ua pei ua lilifa e fai mai ia Fiame rule of law. Ia ae fai atu i e leai ua le iloa le po o le a le rule of law lea lea e fai mai ai i le Tulafono, a o lea e soli le Tulafono. O le mea la lena, o lea e taumafai ai ia tatou ina ia malamalama. Ia maua ai e i tatou le agaga, aua le femata'i. Manaia ia o le se tasi foi o vaavaai atu faafeagaiga lea sa faia mai le lotu lea a le FAST i le afiafi, si a latou sauniga. Manaia ia le faamanatuina, le faamanino mai e le faifeau. E tulai mai ina ia fai latou ma faataitaiga foi lea, o ave mo le Alii. E pei ona aumai ai se manatu foi lea i le tulai mai o le faatuatua i le Atua Samoa. Ma le manatu autu o lenei vaiaso, faakerisianoina. Tatou te vaai la i ai i le mea o lea ua galulu ai le atunuu. Ua i ai foi le toovae ua amata ona tilotilo ia tatou atunuu, po o le a ea se mea, o le a ea se tonu, a o le a se tofa. Ua i ai foi le tofa o le a savalia, se savaliga foi lea e o ina ia ave i le Ao o le Malo. E le o toe manaomia i lata ita iloa ma lata ita tilotilo faa lenei vaitau, e le o Samoa ua ao. O le a le mea o le a tatou toe savavali ai? Tatou te toe savavali pei ona saunoa le Akiepikopo se i tulou, o lea ua fai-i-lagi folauga, pe tatou te toe aisi foi i Niu Sila le mataga i ni papalagi. E leai se mea tatou te toe savavali ai se i tulou le faafofoga a le atunuu. O lea ua ao Samoa. Ae a? Faatino mea ua uma ona tofia. Faatino le Tulafono. Agalelei la ona faatino le Tulafono ma savalia le Tulafono i totonu o le Maota. Ua leva ona uma, e leai se vevesi. A o le faalavelave, ua le mafai ona fia o i lalo, ua le mafai ona fia o ese, leaga foi o la ua faigata. Ona tatou tuai loa lea ma faasinosinolima ia lea, ia Pai, o la fai, o ai. A o taitai lava ia. O le taitai e alu i le Atua ma lona loto atoa, tupu loa le mea, la ua aumai e le Atua, talia, faamavae. Tou vaai i le tele o atunuu tetele o le lalolagi, te i lava ua sau i luga o le upega tafailagi, ua faamavae lea Palemia. E leai lava se faapea o toe faalogo atu o vevesi, tatou faalogo atu o faapea mai, a mea ua a? E leai, na o le pau lava le mea o le faamavae, faitalia ai le latou ia atunuu po o a mea o le a fai ai i le Palemia. A o tatou, e leai sole. O le mea lea ua i ai, e uma atu le isi nofoaiga o taumafai, lea foi ua oo mai i lenei nofoaiga, ua le mafai. E te manatua le isi afiafi o matamata ae te i ua saunoa loa, fesili ai foi le isi tusitala ia Tuilaepa. O lea e maua faapea o lau afioga lea sa tau faapea e fuafua agai i le Ao o le Malo. Ioe. Ae faapea le saunoaga a Tuilaepa, na i luga i le kilipi o le a foi. Ioe. Ae e fia taumafa i le ulu i o, a o le talo lea ou te ai. E le uiga o le tala a le toeaina. Leaga o o la ua uma ona nofo Tuilaepa fai ia tausaga e limiti ai le ao, le ao mamalu o le Malo, se i tulou lava. Ua uma ona limiti, 5 tausaga, ia, toe tuli pe toe faaauau, uma loa lau 10, malolo. A o i Palemia lea, na saofai ai lava, e leai ma se suiga lava o le Palemia pe fia germs e nofo ai. Mai le 23 tausaga, ia, nofoaiga ia lea sa i ai. Eseesega la na o mea. Lea ua faatusa se i tau, se i tulou lau fai mai o le ulu e taumafa ai, a o le kalo lea i i. Silasila, e tuulafoai saunoaga. Talofa e, pe mafai ona saunoa faapea ma faatusatusa se taumafataga agai ai i e ave i ai le faamua ma le faaao a tatou atunuu. Ia lea foi na aveese foi e Tuilaepa lea i luga o le Tulafono, aveese le mamalu, aveese le faletua, e le masiofo. O fea la o mea ia e sili ia i tatou? Ia a lea la ua outou faafofoga atu nei, lea ua oso mai toeaiina, kava mai le mea lea i le Tulafono lea. Leaga la ua na iloa, o le laau lava lea na fau lea ua toe afaina ia, ua le sao se mea i le mea lea na na fai. Ioe. Aua a faapea nei e fai pei ona ou avatua foi i lau polokalame i le vaiaso lea, ana o la e tu, la e neutral ai i i le toeaina i le mea lea, ae, e oso mai ma lana 18 lea faapea a Fiame mai ma lau 15 lena, maua le mea e oti ai le vaega lea a le FAST lea a Laauli. Ua leai se mea. Leai se mea. Taofi e le Atua. Afai foi tatou te mananao faapea e saili mea ia o Tulafono ia, tatou taumafai le faigamalo, pe le avea pe ave i totonu o le Palemene i le tausaga lenei, lea ua toe mamao, lea ua toe 10 masina. Fai le faiga palota i le tausaga fou, amata ai la outou finauga i le tausaga fou. Faataunuu. Na le tasi lena pine e mafai ai ona saili ai i lalo o Malo. Ae aua nei o tatou taumafai nei, aua e leai se 2/3 e mafai nei. E mea sao lava lena. E leai se 2/3 e mafai ai ona maua le faamoemoe lea. Ae pe tatou te faapea la atu e, e lelei lava, vaai lea ua taofiofi lava e le Atua le mea lea. Taofi e le Atua ina ia, ina ia vaai i ai le susuga a Tuilaepa i le mea na fafau. Ina ia vaai i ai taitai ma i latou na i ai i le mea lea na fafau mai. Ua nei la, ua. E leai lava se mea tatou te taumafai e fai, a le sao le mea e fai, e tatou te o sese ai lava, e leai lava ma se mea e maua ai se manuia. Lea ua tele foi, na vaai atu ua ae le isi au faasalalau ia sa le, ia lea ua ae tuufesili i le Palemia. Ia lea la ua tau fai tali mai nei la ia Fiame e tali e leai. Lea la ua pei ua fememeai ai. O le mea lena, mea lena tatou te maofa ai, a ia o tatou manatunatu pe faapefea ona fai Tulafono nei. Tele, tele Tulafono, le gata i le Faamasinoga, aemaise foi o i le Faiga Palota, ma Matagaluega uma. A susue nei lau pepa uma, o le mea lena lea e taaalo ai nei. Ioe. Mea foi lena lea e pisa ai agai i ai i le NPF, leaga la e i ai Tulafono la e mafai ona taofi ai mea ia ua uma ona adjust ma amend e le vaega ia. Le a la le mafai la ona fofola mai, leaga o tagata ia lea e i ai i totonu, o tagata uma lava sa, o la e i lalo o le HRPP. Mea la lena so o se vaega o ofisa uma o le Malo, ua uma ona avatu ia adjustment o mea uma nei e fai ai ia. Ia, e manatu ona o lea ua, o le 7 lea e taunuu mai ai, o le 7. Ia, lena. Masalo o le afa o le 7, ia lea o le a ta le 7 ia matou. Ia, a o le uiga lena o lea ua ala ai ona tau tulituliloa le mataupu lea. Mea lona lua lea e tau avatu nei se i outou faafofoga mai pea i ai, o le Afioga i le Fofoga Fetalai, po o le Afioga i le Papalii, ua tele faitioga, ua tele mea ua tatou vaai ua faasaga uma lava i ai fesili ma faaiuga i le Fofoga Fetalai. Ae a tatou tilotilo i le toa, le tofa ma le faautautaga loloto a le Afioga i le Fofoga Fetalai, e taofi lava, e taofiofi lava. Ua fia ia keisi na ave i o i le Faamasinoga? Fia? 2, 3 ea. Lea na toe avatu lava, toe ato mai e le Faamasinoga, aumai e faasao ma aumai e... A o le toalua, a o le vaega lea, Limoni ma, oi ma Sailele ma Limoni. Leaga o lea e i ai mea ua ou fai atu, o lea ua i ai Tulafono ua uma ona adjust. O lea la faatoa saofai se i tulou, lea faatoa nofo mai le Afioga i le Fofoga Fetalai, lea la ua amata ona iloilo vailaina uma o Tulafono. E ala lena lea ua iloa ai e le Fofoga Fetalai, tele le mea la e i ai. Aua tatou te vaavaai ma eu, o le a faafefea, o lea faatoa Fofoga Fetalai nei lava le susuga ia Papalii, 4 tausaga. Ae ou te vaai i le tusi o le Fofoga, tusi la e i ai pe faapea. O lona uiga e fiu e faitau ma faitau ma faitau, e tele o vaega o le Palemene e fai, tele o mea. Ae i ai mea la ua leva. Mai le 40 tausaga, 23 tausaga, ua leva ona latou faia mea ia ma latou malamalama i adjustment e A tou faafofoga foi i ai i le mea lea na tulai ai Tuilaepa, la e saunoa mai le Fofoga Fetalai, o ai la e, o oe, leaga o le mea e fia faasao o le mea ua leva ona sau ai. Silasila la i le gagana lena. Silasila. Ae a? Ae fai mai, ai le Tulafono e faasao pe a. Oi sole. Ua leai alii e. Mea lena lea sa i ai le ia Fofoga Fetalai ia sa i ai i le HRPP. Tasi lava le mea e alu atu ai le faatonuga. Le ala la lena, ioe. Ua tou tagai i le tusi lea na aumai e le Fofoga Fetalai, tau mai ai le tulaga lea ina ua avatu le tusi e le toe o atu i totonu. E le o tusi mai le Fofoga Fetalai pe a, a o la e tusi mai lava fautuaga. Ioe. Ma aumai ai o le a le saunoaga. E le o faapea mai le Fofoga Fetalai o le a, vaai le Tulafono lea e fia ma fia, vaai le Tulafono lea e fia ma fia, lea la i ai. Leai. E saili ma aumai le mea e to'a ai. Ae aumai loa i tua ma le isi vaega, fai mai, o oe o le tagata ua matua i totonu o le fono. Faafofoga i upu. Ese le manaia o se tofa. O oe o se tasi o sui matua ua leva ona e, a la e silafia lelei lava e Tui mea ia e i ai. Aisea? Leaga foi o la e manao ina ia Taitaifono se isi i le Komiti o Tupe mai le HRPP ina ia talepe ai uma mea ia. E leai, sole. O le faigamalo e tu mai o latou ia e taitai. Leaga o lea ua see ia fale o Mavaega sa taitai i tupe i lena taimi. A foi le mea lena lea na avatu ai foi ma ou talanoa atu ai, pau lea o le fono na o atu ae a, ia o le a tu mai o lea ua tuu atu e saunoa mai ia le Afioga i le Fofoga Fetalai o le Sui Taitai o le Komiti lea e tulai mai. Ia ta te iloa faalogo atu, ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia o lipoti nei a le Taitaifono ma... Sole, ua pei foi lele sole o latou ia ua pule uma i Komiti taitasi. Leaga lea ua leai nisi o le taitai o sui o taitai uma o Komiti, o lea ua tapuai mai talu ai le mea lea e tupu. Le mea lena e tatau ona silafia ai e le tatou atunuu, na e lava le tofa. Toe tulai mai loa, a toe tulai mai ia toe tofia ia Papalii mo le isi 5 tausaga e Fofoga Fetalai ai, tou vaai loa laia lea i le alu a le loia. Tou vaai loa. Leaga foi e tele Tulafono ia e totonu i i mea ia, ae le mafai ona faitau uma ni mea i le 4 tausaga. Mea tau Tulafono a Fofoga Fetalai. Aisea? Leaga e tele mea. Nonofo lava latou, uma fai, ia tuu i ai lea vaega, ia ave, faapasia. Leaga sa ia latou le majority i lena taimi. 40+ sa i ai. E le tau gaga mai i luga, ia e saunoa mai le ioe, le vaega e fia lea o le Tulafono. Faitau, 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 faitau. Ia ua pasia le tasi, ua alu le faalua, alu le faatolu. Ia o e saunoa mai le ioe, ioe. Auese ai le leai, leai ma se isi. Ia o ai o le a leai e leai se isi na o Olo lava la na tutu mai o. O le a la le mea o le a mafai e le toatasi ma sui ia na i ai. Pe toatasi foi pe toafia, pe na o le toafa lea ua join ai Laauli ma Fiame ma Wayne i lena taimi. E leai lava. O le mea la lena e aua ne i o tatou manatu ma ia o tatou iloa, lafo pea le... Ana le lelei le faafoega e le Fofoga Fetalai ma taumafai e taofiofi, ua leva ona pisa le mea lea. A o le mea lea e i ai, lea ua aumai malamalama lava i luga. Tou faafofoga mai, lea ua aumai. O ai la e tatau ona faatua le lafo e aveese ai Fiame? O Tuilaepa. Ua leva ona tatau ona faatu e Tuilaepa. Leaga o la e silafia e le itu. Ioe. Ua leva. Ae mumusu e fai, ona o la e i ai le manatu, e iu lava ina toatele le vaega lea a Fiame, ma fai ai loa lea ona fau le isi mea, ina ia aveese ai le vaega lea e o e fai palota a Laauli ma... Mea fau, leaga le mea e leaga mo mea e fau. A o fea ea o i ai le saalagiga i le tatou atunuu, le tofa ma le faautautaga loloto. Fea ea ia upu e timata le upega ma toe afua. Tatou tilotilo i le saofaiga, tofa saili ma le tofa faale-Atua. Ae a le fesoasoani mai ma le tuualalo mai, aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga, tatalo i le ao ma le po aua se manuia o Samoa mo nei ma a taeao. Matua leai lava, leai, mumusu, faatino lava le mea o la e latou te vaai i ai. Lea foi ua aumai le saunoaga a le Fofoga Fetalai ma aumai le tusi e ave, faamanino, faamanino mea uma, ina ia toamalie, lava le tofa, ina ia tapena ai pea le faamoemoe ia iu ma le manuia lenei tausaga a Samoa. Ia. Aga o se tulaga ua tatou vaai ai i le tatou atunuu, ua leai ni mea taumafa, ma ua tatou vaai ua tele ni fanau ua gasegase ua le, ae leai, e alofagia e le Atua, alofagia e le Atua. Tatou vaai foi i ai i le mea lea o lo o tulai mai nei ma ua aumai ia i tatou, ia lea, lea lava o lo o fai ma pine, o lo o fai ma mea tatou te vaai i ai ina ia aua ne i fai lea ma ala e tatou te manatunatu ai ma tatou faapea ifo, leai la, o tatou lea e sao. Lea lava na avatu lau tala i lau polokalame i le vaiaso lea, o e fuli le mai, o e tulei, tulei ma tulei pea. A o lea lava tatou te vaai i ai i lenei vaitau, ia, ua le i luga le ia upu ma tala. Ua tele foi ina aumai i luga o upega tafailagi, ia maemaea o lo tatou atunuu, taumafai ina ia faaleaga ma tuumaualaloina. Ia, o lo o i ai foi ia nisi foi pei ona latou vaai tausini o mai ma le taumafai mai o le vaega le Faatuatua i le Atua Samoa, Taitaifono ma le Laulau-a-Fono ma le taumafai mai ina ia faamanino mea uma, ae leai, leai, leai lava. Lea foi na avatu ma tuu atu pea i luga, tilotilo mamao a tatou i mea o lea e tutupu mai ma ua tutupu ma o le a tutupu. Matauina foi nisi o iuga faamasinoga, aemaise foi o nisi o mea ua aumai ma tatou vaai i ai. Ia, ou te talitonu au ia e le toe oo i ai se manatu, ua tele foi ina faaalu i luga o upega tafailagi, ia, e se tofa foi, a o se manatu o tagata o si o tatou atunuu. Ia, aua o le mea moni lava, e le toe mafai ona taofi le aisa lea ua i Samoa. Ua leva, e le o se mea fou nei. O le ala lena ua tatou taumafai ai ma tatou tilotilo, pe mafai, ae ua leai. O le isi foi mea o lea ua tatau ona manino, pei o atunuu nei, e ese lava le vaega e o e ave mea ia e, ia ae te i lava ua ninimo atu lava, ninimo atu lava, le toe iloa. A o le tetele o nei vaega o aisa nei po o fea mea o ave i ai. Mea uma ia e tatau ona faamanino, ina ia malupuipuia ai si o tatou atunuu mai le tele o mea ia ua tutupu mai. Ona tatou vaai laia lea, po o le a se tofa i e e le gata i taitai, a o ulu o Matagaluega. Ina ia taumafai e soalaupule ma vaai, po o fea tonu mea ia o lo o i ai nei mea. Ua tele ia mea la e tutupu mai, e le gata i totonu o Matagaluega, a o mea eseese uma. E ala mai le a? Ua alu le aisa i totonu. E alu atu gaga le aisa e alu atu ai lava, faasolosolo ae ai lava, faasolosolo ae ai lava. Ae i ai lava le tala foi lea e masani ai, e afua mai lava i luga o mauga, e afua mai lava i taitai. Leaga e le pelo ua tele ina maua mea ia o lo o tupu mai. Ia ma ua tatou iloa ai, ia, vaivai ma le mea ua oo nei i ai si o tatou atunuu. Tele o nisi mea ua tatou faalogologo ma vaai e le gata i luga o upega tafailagi, ia a o nei foi mea o nusipepa. Faitau atu le Observer ia, oka, tele o letters foi lea e ave i editors, o aso ia, e tasi lava. Leaga sa ou fai foi ma ou sau ou part time mai foi lele i le aualii ia a o i ai si koeaina o Sano, o Ieti, faatoa amataga a le Observer i tala mai i le fale o Gasoni. Matou na e amata i ina matou talie ai lava. Ioe, e tau kopekope nai tusitusiga ma nai mea, e tasi lava. Na o le tasi lava na o luma e fai ai se tusi a Sano a o ia na sa fai ma... Ia e uma lava ona fai se letter alu, a o le taimi lenei, oka, a o tusitusiga a alii e afua mai lava i taitai. Ae aumai lava mai le gagana faa-Peretania. Aisea? Na e faapea e ave i fafo e faitau ai A o le a se vaai o lea ua i ai i atunuu i fafo, e le o toe i ai lava se isi e fiafia i ai. A o le mea lena lea ua maua. Fai tusitusiga ina ia faaleaga, fai tusitusiga ina ia tau atu ai. A i ai isi tusitusiga o la e tusi atu ai i ina, e pei lava o ia la e Palemia. Ta te le maumau taimi e faitau ai. Ae ta te iloa le amataga o le heading la e sau, e ese le mea la e i ai. Tuu loa. E le sau e se fautuaga, po o se lapataiga, po o se tuualalo. Ae sau lava e matuai ta i le lua o le fa se i tulou ia le ulu o le i le itu o le faigamalo. Mea lena, mea lena tatou te vaai ai. Ia lea la, ua alu alu nei fono fono ma Fiame, ma faifai uma nei. Ia a lea ua faalogo i le kilipi lea faatoa ta atu nei lea na fai mai nei. Lea ua toe liliu lea ua faamau, lea ua faamau ua ia aumai fai mai e moi lava Ale ma Laauli. O le mea lea e i ai ua matua, aisea? A lea ua vaai ae loa, ua 29 o i, ae na o le 5 lea ua 6 lea, ia. Malaga mai loa i luga leai o lea e i ai le Tulafono lea e a ma a, o lea e i ai le Tulafono lea e a ma a. Sole. Talofa. Talofa e ia Samoa. Lea la ua nofonofo ua taumafai ina ia taumafai nisi auala ma auala e faapea e alu le afioga i le o lo o Palemia ia Fiame ave le tusi i o e a foi i le Ao o le Malo, le malu o le Malo, leaga o le Tulafono lena ina ia talepe ai le toe o e fai faiga palota. E le sao. Pei ona ou fai atu, e i ai Tulafono na e kovā ai pei o le Tulafono lena e 45 aso. Lea na avatu i o ae faasao mai o e le Fale Faamasino. Ae le i ai ma se isi na iloa lena Tulafono. Na o Tuilaepa lava ma lana vaega. Lea la na fifiti ai lava le toeaina i le taimi lena, e nonofo ai lava i i se i uma le 45. Ia aso faatoa o atu ai, ave loa i le ae o atu e malu mai ai. Ia, o le a vavae a tatou foi, masalo pe uma atu le tatou pese lea, ia ona oo mai laia lea o le tatou Malo, ia ona faapena laia lea ona faatalanoaina, ona toe faaauau laia lea, ia pe a maea ia le tatou faatalanoaga ma le tatou Malo e pei ona i ai. Ia, fai mai ia le pese lea a le tamaitai o Silia Utai, aua le vevesi. Usi maia lau faafofoga. Ia, masalo o lea ua oo mai le tatou Malo, ia a maea ia ona vavae laia lea i le tatou pese lea, a o lea o le a tuu, ia ae se i maia le tatou Malo, ia o lea ua Ia, faatalofa atu i lenei itula i lau susuga i le Alii Pule o le Insure, ia, po o lau Afioga foi Matafa, ia Vatami Fatilua, ia, susu maia ma tala mai aao foi ina te faatalofa i lo tatou atunuu, ia, ona faaauau laia lea o le tatou polokalame e pei ona i ai i lenei itula o le afiafi. Soifua maua ma le lagi e mama foi lau susuga i le lau Afioga i le Tiakono Taitai o le Pulega Tutonu. Tau faapea o le Pulega Malosi. Faatalofa atu foi lau susuga o lea foi o lo o tu mai le foe i lenei afiafi i le auaunaga a le siufofoga i le taeao fou. Faatalofa atu foi i le susuga i le Faatonu, ia, na le gata i lea o le ofisa foi o le auaunaga taitai a le siufofoga taeao fou. Faatalofa atu foi i paia lasilasi o si o tatou atunuu po o paaga siufofoga o taeao fou, ia po o fea lava le mea o lo latou maua mai ai lenei faatalanoaga po o le auaunaga a le siufofoga o taeao fou. Ia faatalofa atu ia i latou uma lava. Ou te talitonu o le a ou le toe taea lava ia paia ma mamalu o le atunuu. Ia, e leai lava se isi e toe fai ai sona atamai po o se toe vavevave, aua e tumau lava o paia o Samoa ua uma ona aisa. Ai. E se isi e fai ai sona atamai, ae faatalofa atu i le avanoa foi e mafai ai ona maua, e mafai ai ona maua se avanoa e ta te faasoa ai ma faamatie foi le auaunaga aua foi ni le aua foi le logologo puialii lava i si nai tagata o le tatou atunuu o lo o i totonu i nei i Amerika, le atunuu tele, 50 ia sikeke ma ia lea e aumai ma tagata i totonu, ua auga 51 lava tagata. Malo. Ia, soifua maua i lau susuga lau Afioga i le Tiakono. Hai. Ia, faafetai, o le mea sili faafetai o lea vaaia o lo o aoina pea ia le masina i lau afioga foi, ia aemaise o le faletua ma le aiga. Ia, ae masalo o le a ta faasolo loa i tulaga e pei ona i ai lenei itula o le afiafi. Ia o le fesili, o a mai ia lena itu i si o tatou atunuu? Aua o lea e vaai atu ia masalo po o outou o lo o sulu ai le la, ia po o afaina pea i tulaga. O a mai le tau, Faatami? Manaia le tau o le o lenei vaiaso, o le vaiaso lea na tea atu nei, lea na mai ai i ina ma mai e fetaui ma le aisa, ua sinou le mea. Ia, o le vaiaso la lenei, ua manaia lea ua susulu mai le la, o lea ua amata ona savalivali le vevela agai i luga i le 45, 46, a ua manaia, ua manaia le ua susulu le la, ia e moni lava e susulu le la, ia e te faalogoina lava le malulu foi lele o le sau o le mea lea o dry ice. Faaeseese lava le aisa foi lele pe a timu, a, ituaiga malulu lena. Ma le malulu lea mo le aisa, it's a dry ice, le ituaiga sinou lea. Ae manaia, tusa o mafai ai na maua le la ma le mafanafana o le a foi lena le o le foliga mai o lea ua amata le la na savalia i nei ia i matou i Oregon ia le tau foi lea e tau o tatou o te tau e totogo ai laau, le spring. Ai. Ia, faafetai. Ae o le fesili muamua, aua ia le tatou polokalame, e lelei ona e toe faalauiloa mai lava ia le polokalame o le insure ma lona amataga i tulaga o lo o i ai, ina ia faigofie ai ona silafia e lo tatou atunuu, ia ma tulaga ina ia otootoina mai ni vaega e amata mai ai ia le... O le faafesili lea ma le faaaloalo. Ia, faafetai mo le avanoa. O le auaunaga ia so o se ituaiga products lava o insurance, o lea e i ai i totonu i nei Amerika, o i ina lea e i ai le auaunaga. E, o lona uiga, so o se, aua o totonu o life insurance, o le tele ia o ituaiga products ia e i ai. Ae pei lava o le products lea lea e faamatie lava i le tele o taimi o le products la lea e tau o le IUL, Index Universal Life Permanent Life Insurance, ona o le mafuaaga, pau lea o le products e tolu ona benefits mai lo se isi lava products o lea e i ai i totonu o mea tau life insurance. A ou talanoa atu i mea tau life insurance, company insurance uma o lea e i ai i totonu o Amerika. Existence Life Insurance Company, e tusa pau lava lea o le benefit, pau lava lea o le products o lea e i ai, e maua ai benefits e tolu pei o le cash value, living benefits ma le death benefits. A o isi uma products o lea e i ai totonu, totonu uma lava o life insurance, e le available ai ia benefit ia e tolu. A tele lava o le cash value ma le death benefit, na o le lua lava. E pei la o le mea lena lea e tau faamatie ai lava i le auaunaga, ona e i ai lava le talitonuga e taulia ia ona e aoga i o tatou tagata. Ia e le gata i le mea lea e fesoasoani ai i mea tau seleni, i mea tau tupe, i totonu o aiga. E le faatali foi se i faapea e maliu ona faaaoga lea, leai. E i ai se faalavelave e tulai mai, e mafai ai ona faaaoga le vaega lea e tau o le living benefit, po o le mea lea e tau o le cash value, ae le faaaogaina lava le vaega lea lea ua masani ai tatou o le death benefits. E pei o le auaunaga lena, a o le product foi ma lona faiga, le structure-ina o le product, e faalagolago i le mea o i ai le manaoga, o i ina e fou agai i ai le faiga po o le policy a le tagata i le uiga i le product lea. Ia e pei o sa'u amatamea atu lea i le faamatalaga o le tulaga lea ma le faaaloalo lava. Faafetai, faafetai lava Vatami, faafetai o lea ua manino. E le o toe tuliloaina ia le vaega ia e tolu, aua o lea ua e saunoa mai e tolu vaega ia. E mafai ona e toe faamanino mai lava ia vaega e alu i lea vaega ma le tupe e alu i lea vaega ma le isi vaega, ina ia malamalama ai ma faigofie ai i si o tatou atunuu. Aua e ese le cash value, ia po o le a le pogai o i ai, ma le isi vaega lea e lua ai. Ia pei o nai mea ia, o nai fesili ia o lea e tau fia tuliloa atu i lau Afioga. Ma le faaaloalo. Faafetai, faafetai mo le faafesili. O le e tasi lava le product a, Ia. tusa e tolu ana benefit, cash value, o le living benefit ma le death benefit. O le faataitaiga la lea o le a fai atu, a faapea e tasi lava lau pemeni e fai i le masina, po o le tausaga, po o le 6 masina, e 200, e 200 lava lena e le suia. Ona o le IUL, e faaaoga e le IUL le mea lea e tau o le compound interest. O lona uiga, e vave ia o le tupe tului e a foi na le maua ai. A faapea e 200 lau pemeni i le masina, e uma ane le masina, ua maua le 12, 2400. Ae vaai la i le 2400, after tasi le tausaga, ona vaai laia lea, ua maua lau cash value a toeitiiti lava ova atu ma le afa o le tupe lena. O lona uiga, ua i ai se mea o le 1600, 1500, a toe faafoi, tusa ua i ai se mea o le 2000, a ua ova atu ma le 1000 le mea lea e tau o lau accumulated value. O lona uiga, o lau pasene lena o lea na maua mai lau tupe atoa lea i le tausaga na alu i totonu. O le faaaogaina lena o le mea lena o le cash value. Ae a faapea o le 200 lea i le masina lea e fai ai, lea e maua ai le pemeni atoa e 2400. Ae faapea la o lau policy e a foi na le maua ai le 200,000 a, for the sake of ina faafaigofie, o lau policy, le uiga o le tala lena, a faapea e i ai se mea e tulai mai ia oe i le a foi na i le within a year lea oa po o faitaiga, aua o le tasi lena mea i le products lea, e in, a faapea e in nei lau pemeni, le 200 lea today, ua entitle oe i se mea e tulai mai ia oe taeao. Lona uiga, i se mea e tulai mai ia oe taeao, e maua uma le 200,000 lea o le policy. Ua tau maua mai. Ia. A faapea la, faitaiga, ua i ai se mea e tulai mai ua e sikeni, e mafai ona aumai up to 80% o le 200,000 lea e te faaaogaina a lea e te soifua. O lona uiga, o se mea o le 180, le 80,000, 80% o le a foi, o le 200,000 lea o lau death benefit. Ua e tau maua mai. Ia, o lea tau tuliloa atu lava le fesili. Ia. Le mea lena pe a faapea na e te saunoa mai, pe a esiteni. Ah. Esiteni, pe ua maua le mea lea ua maua ane, faataitaiga ua maua le gasegase. Faataitaiga po o se mea o le ua later on foi lele pe tolu pe just po o le masina foi, ua sau le faamatalaga ua maua ni treatment faapea, a mea oe ua stroke, i le tulaga lena, ia ona fai lea o le lipoti a le falemai, o le, e mafai ona aumai i tua up to 80% o lau 200,000 lea o lau policy e tausi ai oe a la e te soifua, e te le totogia, you don't have to pay it back. E leai foi se isi ona tax e te totogia i le va lea. Ia, tusa le mea lena e tau o le living benefits. A faapea e maua, ia, mea la lena e tau o le living benefits. Yeah. I le tulaga. A aumai foi la i tua le valu faataitaiga, aumai i tua le 180,000 lena o lau policy lea. E le toe, e pule lava oe pe faaaoga uma e tausi ai oe, pe aumai se isi vaega e totogi ai au pili, pe aumai se isi au vaega, whatever le mea lea e te manao e faaaoga i ai. E once e qualify ai, e le aumaiga la i tua, e pule lava oe i le mea e faaaoga ai, e faaaoga i ai. Okay. Ia, i le tulaga lea. Iloa po o tau manino mai lea. Ia, o lea ua manino atu e pei o le mea lena lea sa tau tuliloa atu ai. E sau situ. Pei o le mea lena lea sa tau tuliloa atu ai, ona o vaevaega ia e tolu, ae faafetai i lau Afioga o lea ua manino mai. O le isi fesili, o le policy e tuu le faitalia o le tagata. Talosaga ai. Okay. E moni, e fai ai le mea e gafatia, e gafatia. A o le mea foi lea ia, e ao ona silafia e si o tatou atunuu, a matua foi le soifua o le tagata, e taugata atu e pe a faatusatusa agai i tagata lea e laiti. Tusa o le mea lena ia foi lea ia manatua le mea lena. A matua foi le soifua, e taugata atu i le uiga o le mea lena, faataitaiga o le soifua ua 60 ma ona tupu, a faapea e gafatia oe le 150, e ono maua ai lea o se mea o le, se i faafaigofie le gagana, faafaigo, po o se mea o le 100,000, a. Ae a faapea o le 150 na, o lea te, o lea i tagata lea e fai po o le 40 tausaga, 50, a, o lea e talanoa tatou i se mea o toeitiiti lava lata i le 200,000. Tusa o le mea lena ia Ia, faafetai. O lea e i ai le fesili lea o lo o O le fesili lea o lo o mai, o lea e faapea mai, pe continue lava le monthly payment le e 200. Ia, e le toe suia lava. Pe fia lava le mea lea e fai ai, o le payment ia na amata ai, e le toe suia lava le products lea. Tusa o le eseesega lena ma isi products lea lea e i ai mea ia tau term life insurance. That's another product i totonu o mea ia o life insurance. E sui sui foi lele i le taimi atoa i ai le tausaga o lou soifua ona raise lea faapena. A o i la i le IUL, leai e le suia lava. Ioe, e le suia lava e tusa up to 120 tausaga. A le whole life insurance, that's another product. E up to na o le 100 tausaga. Tusa o le afaina le tulaga lena. Ke iloa po ua tau manino le... Ia, lelei faafetai. O lona uiga la, pei ona e saunoa, o lau policy lava lea e open atu nei 100,000, o lau payment, o lau payment e faataitaiga e $100 i le masina, e alu lava seia oo lava i le taimi lea ua e aafia ai. A o le a la le eseesega o lea e tau tuliloa atu, aua e pei ona e saunoa, o le whole life insurance ma le isi lea o le life insurance. E faapefea la le mea, o le a le ituaiga insure e mafai ona apalai i ai le tagata mo le taimi? O le whole life insurance, o le isi products lena. O le eseesega o le whole life insurance ma le IUL, Index Universal Life, Permanent Life Insurance. Eseese ia le faaaogaina o le mea lea o le cash value. Oh. O le cash value o le whole life, e tatau ona e toe pay ina. A faapea na aumai i fafo le 10,000, you need to pay it back within 30 aso. E ova atu loa ma le 30 aso, ua lapse, ua i ai le mea e tau o le lapse le insurance, le whole life. E eseese ai la ma le a foi. IUL. Ma le IUL, e pei ona ou fai atu, e le faaaogaina le whole life le mea lea e tau o le compound interest, leai. Na o le IUL lava e faaaogaina le compound interest i le tulaga lea. O le isi mea i le compound interest, o i le mea lea o le whole life, e leai se mea e tau o se living benefits a le whole life. Oh. Ia, o le eseesega tele lava na i mea ia e lua, o le IUL, Index Universal Life, ia, o le cash value, o le a foi o le living benefits, ia ma le death benefits. Ia, faafetai lava mo lau susuga mo le faamama. O lea la ua mautinoa. A o lea la e i ai foi le isi fesili lea. O le a foi O le a la le mea e tupu pe afai e misi le payment? Ok. A faapea uma le tausaga muamua lava, ae misi pe o le tasi la ngā mea i le IUL. A uma le tausaga muamua, try lava e pay le tausaga muamua. A uma le tausaga muamua, a faapea ua oo mai le tausaga lona lua, a ua i ai se masina ua le lava ai le faasoa, e okomeki lava le aumai o le, mataulia mai lau cash value lea e maua mai, mea lea e tau o le accumulated value after 1 year. E okomeki lava le aumai o le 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 tupe i ina e cover ai le ua lou masina lea ua Le misi. Le misi. A faapea foi e te le manao e touch lava lau lau cash value, e i ai le mea e tau o le minimum payment e mafai ona e faia. Pe a faapea lea e te manao e reserve lava aua ne i charge ina a le, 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 lau cash value. O e mafai foi ona e faia le mea lea e tau o le minimum payments. Ae pau lava la le mea i le mea lena e tau o le minimum payments, e le o i ai i ina sau cash value. Okay. Po o tau manino mai lea tulaga. Ia, o lea e i ai le isi fesili lea e i ai, pe agavaa la i ai ia fanau? E tusa, e soifua mai loa le tamaitiiti up to 80 tausaga e mafai ona agavaa ai. Oh. Fanau ma latou fanau pe na o fanau. Ia, fanau foi ma latou fanau. Te perfectaina o le cases o au e i ai au grandchildren, e mafai ona ou ownership i le afoiga le, i le grandchildren. Ia, o le isi la na mea malie ua e tatina le issue, le tulaga lena. E mafai la ia ona ou faia le latou policy. Tusa pe fai, pe fai aiga, I can still hold on e le ave i ai. Oh. You are the owner. You see i le tulaga. Oh, that's the point, the excitement. Ia te au ia, o mea ngā o le māngaia isi mea. Ah, Yeah, se ka vaavaai ai tāta, o, e leai la, e ngau ai si mea tākou i le vā lea. You know, e le avea la i ai. As an owner foi o le policy ngā, lea e mafai ai ona e faaaogaina le cash value. Ua tau manino mai le. Ia, manaia tele. O lea ua pei ua tele ia tatou vaega lea ua i luga mai o le polokalame ua latou fiafia ma vaai mai i le tulaga e pei ona e faamanino mai, ia ma tulaga foi e pei ona i ai lenei auaunaga tele lava a le Insure, ia e tusa ai foi e aemaise si o tatou atunuu. Ia, na o si, e aoga foi e mea faapea, se i aumai pea i lou finagalo i sau fautuaga foi lea, aua e toatele o le tatou atunuu e latou loa lava fai mai, ia o le whole insurance lea, aua foi e i ai isi insure na o i ai. Ae te i loa ua omai loa i i fai mai, ae ese la le whole insurance i, ae ese o kou i, Pei o le mea lena e aumai ai, po o le a tonu lava ia le faamalamalamaga mai lau susuga ina ia faifaigofie ai foi lele ona malamalama ai le tatou atunuu mai isi insure ia e i ai. Ia, o le mea lea ia manino, o le product lea e tau o le whole life. E eseese ma le product lea e tau o le permanent life. Mea na e eseese e lua. O le permanent life insurance, lea e i ai le IUL, Index Universal Life. O le whole life insurance, that's another product. Lea e tau o le whole life. Lea la pei ona ou fai atu ai i le taimi ua fano, eseese ona o le permanent life insurance, lea e i ai le cash value, lea e i ai le living benefit ma le death benefit. A o le whole life insurance, na o le cash value ma le death benefits. O le isi mea e eseese ai ia products ia e lua, o le permanent life insurance e up to 120 tausaga, a o le whole life e up to 100 tausaga. O le eseesega lava la nga o products ia e lua lea e tele ina mix up ai nei tagata. Ae i ai la isi products nga e i totonu lava o le life insurance, mea ia e tau life insurance, lea la ua toatele nai tagata o lea e i ai, mea ia e tau o le term. O le term life insurance. E i ai foi le mafuaaga na fai ai insurance na, e i ai foi lo latou faaaogaina, le faatauaina o le mea nga o le term life. A eseese foi terms. E i ai le terms, faitaiga a fai le 10 tausaga, e up to 5 years loa talu na amata, e mafai la ona e nofo convert from mai le mea lea e tau o le term insurance e fai ma permanent life insurance. Tusa ia manino mea nga, o lona uiga, a structure lava po o ai lava le tagata nga e faia le life au faafofoga mai le atunuu, a faapea o fai sau terms, ona fesili lea i lau agent po o ai le kamupani la i ai, po i totonu o lau term lea, ia le clause e convert ai, o le a le taimi e convert ai, pe mafai foi ona convert lau terms agai i le permanent life insurance. Yeah. Tusa ese le taulia o mea ngā ia malamalama ai. O tele ia o tasi ngā mea le whaama e fesoasoani ai foi le auaunaga i nai o tatou tagata, le faamalamalamaina o le taimi e faaaoga ai pe a manao e fai sau terms. A ia fai foi o le auala lea e ala ai ona e faaaogaina. E tofu lava le products ma lona faaaogaina. E pei o le mea lena o lea e le auaunaga lena lea e tau faamatala i o tatou tagata ina ia malamalama ai i le tulaga lea ma lona faaaogaina. O le isi mea lea ia manino mai, i le permanent life insurance lea le IUL, o i latou uma lava e le i atoa le 50 tausaga e tau ai i lalo le latou soifua, o le latou policy e increase every year. E increase every year. A o tatou ia ua 50 tausaga agai i luga, o le mea lea e tau o le level, e level atoa lava e le suia. Toe foi lau faamatalaga, faamolemole lava lau Afioga i le Tiakono, Taitai Tiakono o le Pulega, e mafai faataitaiga o lau whanau, o au grandchildren a. E mafai ona ou totogia 20 years. That's it. Uma loa le 20 tausaga, e te le totogia lava, e le toe totogia se policy, ua uma. A la e alu lava le policy, e increase lava le policy lena. Wow. E oo foi la i tagata matutua le tulaga lea, i mea na e manaia foi le mea lea o le aufaigaluega a, i le, ioe, e manaia foi ae mafaufau e fai le ituaiga policy 20 years e totogi ai, that's it. E le toe totogia lava, a la e alu lava. Ia, Ia, ou iloa atu la fesili lea manu lea ta te i luga o le mea lea. Ia. I le policy la lea i lalo o le IUL lea o le o le a foi o le life permanent life. Permanent, yeah. Okay. A faapea la o le o deduction mo whanau. E, a kasi lava e 200, e vaevae agai i ai i fanau ia deduction e mo Ia, tusa la e mafai ona fai faapena faataitaiga, ia, aemaise lava i, tai 30, tai 40 a fanau ia i le tulaga lea i grandchildren. Yeah. A o le mea manaia ai mea ngai laiti, a la e grow lava, pei ona ou fai atu, e grow lava i tausaga uma ia, ia le tulaga lea. Faafetai, faafetai o lea ua, ua ataata mai i le tulaga. Yeah. O lea e i ai le isi fesili lea o lo o aumai, o lea e fia iloa mai le igoa o le insurance ia ma le information. Lea e fia iloa mai e tatou paaga ia o lo o fia iloa mai le igoa o le insurance ia ma information. Ia, aua o lea e vaavaai atu, o lea o lo o alu i lalo o le screen le mea mata lea, tatou le igoa o le insurance, ae lelei ona e toe faamalamalama mai pea ina ia silafia e le mamalu o le atunuu ia le atoaga o le insurance ma le latou taiala. O le igoa o le, faafetai mo le, mo le avanoa, o le igoa o le, o le, o le company o le First Financial Security Company. Yeah. O lona uiga, o le, o le, o le company, o le, it's a brokerage. Yeah. Pei ona fai atu, e fai paaga 19 le aofai o insurance company e fai paaga i ai. O le aoga o le mea lea, pei ona fai atu, e pei lava o le katile e te alu atu, filifili po o le a le taavale e fit lelei ia oe. Pei la o lenei se i tau avatu lava le faamalamalamaga lea ma le faaaloalo lava lau Afioga i le Tiakono. Le te vaai atu ta te omai ia tagata e toalua, e le fetaui le mea lea o le sau le toalua, ae nofo ma e ave le SUV. No. O le a le mea e, ua lava le two doors e fa, le four doors, taavale la i sedan. O le aoga lena o le mea lea, o le a? Ia le mea lea ka, ia maximize le value o lau dollar amount. Tusa la i le, i le, i le, i le, i le, le whole process lena i le mea lena ia manino ai. A sau le tagata, malaga, pe o le a le mea e gafatia, o le mea la lea e tatau ona amata ai. Tusa ia aua ne i amata foi lele faifai ona le gafatia lea pe ua amata ai na burden ai le tagata. Pei o le tulaga lena e tau faamalamalama ai i lea tulaga. Ma lou faaaloalo lava. Tai, faafetai lau susuga le Tafa. E pei o le tulaga la lea ua matau atu nei, e faafefea ia i latou e maua le gasegase tumau o le tino? O i latou la mani fesili, o i latou lea ua maua i gasegase tumau, i la se i tulou lava Samoa, latou ia lea ua fai le tui insulin, o i latou o lea ua dialysis, o i latou o la ua o i le wheelchairs, ua se ua i ai le mea lena o le pacemaker, a, pacemaker. Ua i ai mea na. O i latou la na, e le qualify e le products lea, aua o le products lea o le IUL, e fai lona medical examinations. Oh. Ia, ae afai la, e o atu lava tagata o le insurance, e fai lou maota po o lou laoa, pe faasino atu se clinic se lata ane. Ae afai la e i ai ni ou mai tumau, gasegase tumau, e i ai foi la le products lena e kau o le final expense. O le final expense la, na o le 25 up to 25,000, pau lena o le tele o le mea e gafa, e oo i ai le maualuga lea. A o le mea foi la ia manino mai le faafofogaaga a le atunuu, o le final expense la, a faapea e i ai se mea e tulai mai lou soifua, e le i atoa le 2 tausaga, e toe maua uma lava masina ia na e faia payment, plus 10% le tupe tului. Ae a faapea e uma le 2 tausaga ae tulai mai i se tulaga faa uma lou soifua i le after 2 years, ona maua atoa le 25. Peitai, a faapea e afaina lou soifua ona o se faalavelave faafuasei, E maua lava la e te le faatali i le 2 tausaga. Okay. Ia. Ae tasi lava le payment e cover uma ai mea ia e lua i la foi na le, i le tulaga lea. Faafetai, masalo pe toe lua lava nai fesili, ia ona ua oo mai foi le taimi faatulagaina foi e pei ona i ai le faatalanoaga ma lau. O le vaega lea o lo o tau tuliloa atu nei, i afai la e pei ona e saunoa, a uma la ona fai le test lea a oe, ona toe logo mai laia lea o lo outou ofisa ia le tagata lea na fai pe approve pe leai. A. O la lea lava. Tusa ona toe logo atu lea i le tulaga lea pe approve pe leai. O le taimi la lena faatoa fai ai loa le tupe foi lele e, yes. E agavaa ai ia ma le deduction pe a maea le... O lona uiga la e foliga mai, e faatali uma se i uma ona fai le test ona faatoa amata loa ona faatumu ia pepa e pei ona i ai ma le deduction ma mea uma. A, po o le sao lea? E tusa e fai lava le application. Ia. Fai mai ma le a foi na le ma le amount lea e gafatia e tagata. Ona run ai loa le mea lena e tau o le protection. Ia iloa ai po le ballpark o le tulaga lea. Ona submit loa lea o le application i totonu o le company. Ona tali mai lea o le company a faapea mai, e leai e le need ina le medical le tagata lea, o lea ua approve ai loa i i. Ona advice atu loa laia lea o le tagata, pe confirm lava le aso lea e manao e send ai, e ave ai lana, lana payment i totonu. A faapea e confirm, e faapea o lea na set up e faitaiga o le aso 12. Lona uiga o le aso 12 la, lea e tipi mai ai, o e deduct mai ai le account a le tagata, alu sao lava i totonu o le company insurance. A taunuu loa le mea lena i the first premium, ona send mai loa lea i le vaega o le package atoa, o au forms uma ia na e sainia, o le mea lea na run ai le protection. O i ina la e te vaai mo actual figure, po figures, o le tulaga lea i lana policy, o contacts, mea uma lava, ona matou, ona taunuu atu lea i le tagata, ona go through ai lea o matou ma le tagata lena. Aisea? O le a se mea e tulai mai faitaiga i te ua goto ane le matou siketi o alu i mamao atu ai ia maua. A la i ai lava le number ma le contact person o le company insurance a le client ina ia contact pa i ai se mea e tulai mai. Malo, faafetai. Ia, masalo o lea ua tele ina malamalama ia le tatou atunuu. Ia, e manatu foi e lau susuga le sinia foi po o le pule foi o le insure, ia o lea ua ataata tagi lelei foi le faafofoga a le atunuu. Ia, o le tasi lea o fesoasoani sili, ia e pei ona aumai foi e lau susuga ina ia na o sa matou foi tuualalo, ia fai se insure. Aua o le tasi lea o mea pito sili na taua o le soifuaga nei e pei ona saunoa ia le Afioga Matafa, ia o le ala lea aua e le gata i taimi foi e oo mai ai puapuaga, ia a o taimi foi e talia ai, aua a tupu mai ni pefea, ia a o lea o lo o tatou vaai i tulaga e pei ona i ai. Ia masalo ua maea atu ia ni fesili ae tuu atu ia lenei avanoa i lau susuga i le Pule o le Insure, ia e te faamaea mai ma saunoa pe i ai se mea o e manatu i ai, ia ona e faamaea mai lea o le ta polokalame foi e tusa ai o lenei itula o le afiafi, ia ona avatu lea i sa matou faamatalaga ma le faaaloalo. Ia, faafetai lava. E i ai le mea lea e, o le manaia ia, e i ai le company insurance lea a fai ai le insurance, tusa e faataitaiga e match e le vaega le 30, a faapea o lau policy e fia lava le policy, a lea e te manao e 30,000 e deduct, tusa e ave faataitaiga e ave po o se non-profit lava, faataitaiga. O lea ua, o le a le finagalo o le Alii o ou malolo, A lea ua uma ave le 30,000 ma le, ma le ekalesia. A, e match la le kamupani le 30,000 lena. Wow. Vaai la le manaia o le mea na, i mea ia o ekalesia. A, e match la le amount lena i, i, i le tulaga la. O lona uiga, faafofoga mai latou o lea e naunau e, e, i le, i le, le atinaeina o ekalesia, a faapea o i ai ni tou, fai se tou policy, fai sau policy, te gase 30,000 lava e ave i lau ekalesia, a o le mea manaia ai, o lea e i ai le company insurance, e na te match ina le amount lena. Ua o tau i le, i le, i le tulaga lena. O le manaia ia o le, o le a foi na le, o le, o le tasi lena tulaga e, e manao e faamatie i lenei afiafi. O le isi mea i le tulaga lea, pei ona fai atu, e mafai foi ona fai lau policy e supplement ina lau retirement. A, ona aua ne i faamoemoe lava se isi i le mea lea o le 401k. O le 401k, ona o le tatou taimi lea se i ou faamatala, na amata lava e pay ina tax, e uma lava e pay ina le tax, ia taxes. O le mea lena e 401k. Tusa o le 401k, le taimi lenei ma le cost of living lea e i ai, e tatau ona e maua le 401k e laka i le 200,000 ona faatoa faapea lea, ua tau soso oe i le mea e tau retirement, comfort, tusa foi lele, comfortably lava lau, lau retirement. Otherwise, e leai e te struggle lava i le mea lea i ai, i le, i le, i le mea, o le mea lea i ai, le, according le, i survey na fai, o le retirement lea i ai, e, se, e le atoa se 20,000. Yeah, that's really a foi le, i, i le, a o le average o lau aitalafu tagata ia e, e, e maliliu soon, a, 65,000. Le aitalafu lea e teua, pe a o i latou ia lea e maliliu e le i oo i retirement years. Right. That's the average. That's a lot of money. Ua e silafiaina a, a, lau afioga i le tiakono, 102 miliona tagata i totonu o Amerika e leai ni latou inisiua. Wow. Se tupe tele a, ke tele. Yeah. A o le mea la lena o lona uiga, o le matuai tele o le aitalafu. Yeah, pei ona fai atu, 102 miliona a me tagata Amerika e leai ni latou inisiua. Tusa la o le, o le olega ma le mea lea, aemaise lava o tatou tagata. It's, e, e, e tatau e faapea, o lau insure, o lau investment lea, o le mea lea, o le tupe lea faaagaaga, mo oe lava, No whanau. financially, a, ma e e pele ia te oe. A, fesoasoani foi i le tulaga lea i alo ma fanau. Ia e pei o sa'u toe soso atu lea i le tulaga lea i le i mea tau i le auaunaga lea i ai. Ia, faafetai tele lava i lau susuga foi ia le pule foi ia Vatami, ia tafa e tusa ai foi o le tulaga e pei ona faalauiloa ai. A o le mea pito sili lea ona manaia o lea ua faatoa maua le mea lea ua e saunoa ai agai i Ekalesia. O le tasi lena, tasi lena mea matagofie e faafetai atu. O le aoga foi lea, ia, e pei lava ona atu foi o se taimi e oo mai ai lau susuga, ia e faamalamalama ia ma toe aumai foi nisi mea fou. Ia o lea foi ua matau atu, ia o lea foi ua maua ai lea faasiligamalosi e pei ona e saunoa. Ia, tuu atu ia lenei avanoa e te saunoa mai ai, e te aumai ai sou finagalo, ia ma faatofa mai fai ma sui o le tatou polokalame i lenei itula o le afiafi i le mamalu o le tatou au faafofoga. Ma le faaaloalo. Ia, faafetai lava mo le avanoa. E le uma lava le agaga o le faafetai i lau Afioga foi i le Tiakono, ia le gata i lea o le Susuga i le Faatonu ma le ma le tou Ofisa, ona o le faaavanoaina o le taimi e sau e faamatie atu ai le le auaunaga foi, aua lava ia le mo tatou tagata ina ia malamalama ma faigofie ai a o soifua ai ma ola i lenei atunuu. E avatu ai lava le agaga faafetai. Ia Samoa le, ma lau faalogologo, O le a foi se faamatalaga ua tautuaupega i sau faafofoga, i lau faafofoga, ia, malu ave i fale. E pei lava ona masani ona fai atu le faamatalaga, e avea lava foi le naunau e apaapa, ia, e galo ai le piitaga. E avea ai foi se leo se faamatalaga, ia, e paopapa, ia, ae faamalulu atu e i ai lava le talitonuga, ia, o outou lava o tatou atunuu, ia, lavalava le tofa faale-Atua, ia, e magalo ai se faamatalaga o se aga foi ua le tautamalii. Ia, avea atu ai lenei avanoa e faafetai ai, ia, i lau faafofogaaga Samoa. Ia, o le auaunaga lava ina ia mafai ona fesoasoani ai i o tatou tagata. Ia, e pei e pau lea o se faamatalaga, ia manuteleina, ia lau susuga foi po o lau Afioga i le Tiakono, ia, aua foi lava lou faiva tautuaina foi e le gata i le Ekalesia, ia ae ala foi i le Ofisa Faasalalau i le siufofoga o le taeao fou. Ia faapea foi ia susuga i le Faatonu, ia, ma le faletua ma le ofisa o le siufofoga o le taeao fou. Ia, malo lava le fai o le faiva, malo onosai. Ia, fesoasoani lava le Atua e maua le lototele, faaaupegaina ai. Ia, aua ou te talitonu, e tele tele le au tauaimaa. Ia, e maua lava le onosai i lea tulaga, ona o faiva ma tiute ua valaauina ai outou. Ia, o si au toe soso atu lea, ia manuia lava ia itula o le faasausauga i lenei afiafi ma lou faaaloalo lava. Faafetai. Ia, masalo o lea ua faasili foi pe o lea upu, ia, au foi e pei ona saunoa lau susuga Mataafa i lenei itula o le afiafi, momoli atu ai le agaga faafetai, ia ona o le faaavanoa mai o lou taimi, ia aua foi le logologo puialii o si o tatou atunuu. Ia matou tatalo ia faapena ona aoina pea le masina i lau susuga ma le faletua aemaise o le nofo i alo, ia aemaise foi o le tatou na foi itu o lo o outou mau ai, ia ae sau se aso tatou toe feiloai i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, lenei itula, ia, faatofa soifua, ia, lau susuga, ia pei ona i ai, tofa soifua. Fasoifua. Fasoifua. Ia, o lena ua e faafofoga Samoa, se tasi o toa foi e tusa ai foi o le tatou polokalame, ia, o le malo o le susuga ia Mataafa Tami Fatilua, ia, ona o le tatou insure ma tulaga e pei ona ia tolaulauina mai, ia, o le mea lea tautuana si o tatou atunuu, fai le insure, ese le aoga, ia aemaise foi o lea ua maua sia mea fou, ia e fesoasoani i totonu o Ekalesia, ia aemaise foi o le aemaise o nai o tatou tama ma tina matutua, ia ona o le faataua o le taua o le insure lenei, aemaise lava outou tupulaga, vaitau lea o le 40 alu agai i luga, fai insure, aua e laitiiti a outou payment, ae tetele ia tupe e maua e outou, ia e oo atu i le 50, a ia ua outou tietie i le masalafa. O le mea lea, ia se i vavae loa tatou foe ma le pese lea, fai mai, aua le vevesi mai ia Silia Utai, ona faamaea laia lea o le tatou polokalame, ia i nai minute totoe, ia ma lou faaaloalo. Soia! O le tausaga sa taumate le eke le faiga malaga lea ua e magu liga ua fuli fao e vaa o mala e le suiga fou o le olaga e alelei ma mea magogi leaga sili makaua ia ola fiafia uma tagata. Ai aua le vevesi, le vevesi, le vevesi, ke se mailoa o se kalima. Ua laia i ke maikaika. Kafou o le malama faakoeaina. Leai se vevesiga o mea ilaila. Faakuikui mai la o le musika. Tue mai ai ma si au penina. Mai lau meta po o lau vailima. Faatea ai foi o si ou givagiva. Le soifuaga ua kaugatatele, usu le po ma le ao, e le toe maua se vaalele. Sili ai loa o gafaatoatele i au failele. Fiu e totogi e le toe uma nei pili, e mau faalavelave se fai ma faamisi. Sa o ai le lomatua, koe o le ia le palagi ma le ola le alii. Ai aua le vevesi, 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 ke i se si ua kau faake, faake, faake. Fai fai malie siki seki, siki seki, siki seki. Ale au ngā faame, faame, faame. Faamailoa o se kalima. Ua laia i ke maikaika. Kafou o le malama faakoeaina. Leai se vevesiga o mea ilaila. Kuikui mai la o le musika. Tue mai ai ma si au penina. Mai lau meta po o lau vailima. Faatea ai foi o si ou givagiva. Sau fo'i le makua le toe kukusa le malosi. Tama'i feau faalogo atu o le aoki. Ae a kalagoa kamaga o kala pepelo, e ai ma se moki. Uiga malie e faagalogata. Koe koe a ma foi se galuega. Se le happy lava ma vaai se mea ke i upepa. Ia, vai la galu sau le kale, kale. E o le onga fo'i ua paopao mai, onga foliga pei o se sau ai, o fo'i sina mea ai longa ua ai kau ai o le falu taavale mai ko ia ngā fika sole le manai se aua la ia ia e think twice lo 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 faatalikali mai ma le salulima e sasa ai o Ai aua ai. le vevesi, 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 ke i se si ua kau faake, faake, faake. Fai fai malie siki seki, siki seki, siki seki. Ale au ngā faame, faame, faame. Faamailoa o se kalima. Ua laia i ke maikaika. Kafou o le malama faakoeaina. Leai se vevesiga o mea ilaila. Kuikui mai la o le musika. Tue mai ai ma si au penina. Mai lau meta po o lau vailima. Faatea ai foi o si ou givagiva. Aua le vevesi. Ia, aua le vevesi. Ioe, mai le pese na silia utai, aua le vevesi. Ia, o lea o le a toe tau faaauau atu i le tatou vaega mulimuli, ia se i o tatou toe tuli loa le tatou mataupu, ia e pei ona i ai, ia o le vaega la lea, ia usi maia lau faafofoga. Ai le isi e lua, paepae. O le vaega lea lea la tau mafai e sue atu le kilipi lea, o le mea lea na saunoa i ai le susuga ia ia Tuilaepa, ia sa interview. O lo o ia aumai ai ia sana saunoaga e faatatau i le Laauli a le Malietoa. O le saunoaga lea lea na aumai ai, a tatou tu ma tilotilo ma outou faafofoga lelei i ai, o lea e tau sue mai le kilipi lea, o i ina o lo o faamatala mai ai le uiga tatou te fesili ai, pe o le a, po o le a tonu lava le auala ua ia saunoa ai faapea, ua ia toe aumai mea na i ai i aso ia, lea na tutupu mai. O le mea pito sili lava ona lagona ai le faanoanoa, ua ia taua le mea foi lea na saunoa, lea na faapea ai Laauli, e ti moli i le malae ia ona faapea laia lea, ae ua saunoa Tuilaepa ma ia faauiga agai i tina ma latou fanau teine. Ia, o le mea lena lea e manao ai e aumai i totonu, ave i totonu i ina a latou fanau teine, Ae o atu i ai le aumaga lea. A, na E matautia. A, matautia o le saunoaga lea. Ma ia toe aumai ai mea na tutupu mai. A, ma ia aumai ai fai mai, e, fo, e, e, e tau mai ai i, o le a le uiga o le HRPP? A, o le a le uiga o le HRPP? Human Rights Protection Party. A faa-Samoa le, le tulaga lea, o le aiatatau, a, puipuia o aia tagata, puipuia aiatatau o tagata. O le puipui la lea, o le iai o sou leo i totonu. E. A le a la le tulaga lea i ai? A tou silasila i ai i le, le, le kilipi lea, matautia ia o saunoaga. E le faatūtū la agai se isi, ae tuli lava ia Laauli. Lalau le asi, moli, lalau lea, lea mea fai mai na pepelo, ioe, tautua pepelo, aemaise ma mea ia le aumai ai. O le mea pito sili lea na, na ootia ai pe a tilotilo i lea saunoaga, fai mai o le aumai lea o fanau teine e fai ai le faatulaga pei ua tau mai ai ma saunoa faasoakoma ma komoro lea e manao ai ia Laauli fai. Talofa e! O le a le tulaga ua ala ai ona tatou tilotilo i lea tulaga ua oo i ai Samoa? Aumai o mea e faamanatu mai, o lona uiga na o tuuleaina, na o tauleagaina, taufaaleagaina, tuualaloina, mea uma ia. A tatou tilotilo la i ai, e le o afaina i luga o le Tulafono. E le o afaina i luga o le Tulafono. Silasila i ai, le faatoa maea atu le kilipi lea lea na saunoa ai, fai mai e a foi, o lea ua sao lelei ia Ale ma Laauli e tatau ona ave le Tulafono, o lea e tele, ua leva ona faatali Tuilaepa i le mea lea. Leva ona faatalitali i ai, ma tatalo mai e taumafai ina ia mimilo mai nisi o le vaega lea e 20 e faaatoa ai le vaega lea. Faaatoa ai. Le 15 lea na i ai, na o toe aveese mai lava i i, ina ia pau i lalo numera. Ia i lalo ae 18 lea i luga ia ia. Ae a, le mafai. Toalua lena, e le mafai ona aveesea e le Atua. Ioe. Mea na ia malamalama lelei i ai. Ma ia tatou lagona le tulaga lea na ala ai ona aumai le mea lea faatino ai. Aisea? Silasila i ai i le mea lea e tulai mai. A tatou tilotilo foi la i ai mafaufau, a, leaga o lea ua masalo e maua se taimi pe toe ta atu i le vaiaso le isi kilipi lea, ona outou faafofoga laia i le igaiga le toeaina, matua igaiga lava. Aisea? E le manao e taitai. O le mea la lea e manao ai outou Samoa, o se taitai faapea, pelo. Ae a oo ina tu e tagi i le Atua, oi, silasila. E le i tofia e le Atua e popoto, ae na faaatoa e le Atua lea tama valevale latou te Aua ne i o tatou faapea e aumai ia mea o qualification ma mea e tofia ai. Outou vaai outou i ai, po o ai lava le Palemia, o ai le Peresetene, o ai e ai, e aveese lava e le Atua. E le tonu e le sao e aveese. Ae aua tatou te vaai i le tulaga lea ma vaai maualalo. A. Samoa 2026 la outou Palemia lea. Ua lava ia ma totoe. Ua saunoa faafia, saunoa faafia, saunoa faafia lenei tamalii. Ua pupu ou tino. Ua ou lagona e maasiasi. Silasila i ai i le faaaloalo. Silasila i ai i le tulaga o lea e ave pea lana tuualalo. Pe fetauai, pe saunoa, e saunoa e toe faamaualalo a ia i ai. E le mafai ona finau ma le Malo, Laauli a le Malietoa i le latou va ma Fiame ma Tuilaepa. Pe a ma a, luga mai ma lau mai ma mai, lea ua tatou, ua tatou iloa. Tali ia, tali ia, saili i lalo Malo. Tali ia, tali ia ao Samoa ma ia maua e Samoa se manumalo. 2026, sui o le faigamalo lea a le FAST, sa lea na sui mai i le 2021, saili se Malo, fai e le Atua ia sui le faigamalo. Faigamalo 2026, o i ina o le a faapine ai loa. Ua lava, ua lava ia lea. Ua oo lava i le taimi tatou te tilotilo i ai, o lea e mumusu lava. E oo lava ia Sailele, saunoa lava, o se taitai la lea tou te mananao i ai, tele mea piopio, tele le pepelo, tele vaai, silasila i mea ia, e matautia lea kilipi. Saunoa lea na fai nei po o le vaiaso ea po o A o la e lava e pulapula. E tuuai nei foi pe afai tatou te tilotilo faale-mafaufau i ai, o lea ua tatou o i le tulaga lea o le toatolu lea. Tilotilo i ai i le finau mulimuli lea e i ai, tatou te vaai i le ata na fai, faaalu le Komesina i Niu Sila, tu mai Fiame ina ia ave Laauli, ave tonu lava i luga o le a, nei taeao Kerisimasi. Tali a le Atua, leai. Taofi e le Atua ia mulimulitai. Lea la ua toe fetuiai le vaega lea. Lea la ua toe faafofoga mai ia Fiame, ia lea ua toe hu atu le au a Tuilaepa ia ia, a o lea sa o talanoa, fai le plan o le mea e a. O le a la le isi mea na aafia atu ai i i? Omai loa avatu ma le Fofoga Fetalai i o, ae aumai le tala, e tu toatasi lava le Fofoga Fetalai. E le mafai ona tu, le tala na ou fai atu i le mea o lou galue i totonu o le Malo, e 8 au itula. E uma loa, talaau, e alu. A o ai la lea e faaeaea? Faaeaea lava. Ioe. E le i faapea na i le tausaga ia na tea atu nei, o la e a foi, e i ai le Fofoga Fetalai i i, ae fai lava mea i Petesa, susu uma i ai le Fofoga Fetalai i i. Lea foi e i ai le Palemia i i. Aisea? Leaga o le Vaega Faaupufai lea. O ia atuai la fai mai o lea ua alu le Fofoga Fetalai i atunuu i fafo ma alu, o la e alu i luga o le malaga a le Vaega. E le o alu faapea o alu le Fofoga Fetalai, o alu o ia o le Fofoga Fetalai, o la e alu i lalo o le Vaega Faaupufai, ae faamuamua, leaga ua uma ona tuu i ai le faalupega e alu mai ia, o le a? Fofoga Fetalai. Afio maia lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E le natia i lalo, faamatietie i luga. A o le a la le mea lea ua fai? Tilotilo atu loa tatou i ai lea ua sao ai loa le pese foi lea, se i tulou, saveu le kaleve. Tupu mai loa mea ia ma tatou vaai i ai, ua omai toatolu lava. Ona o lea lea aumai se Fofoga Fetalai i i, e a? E sao. Leaga o le Fofoga Fetalai e tatau ona i ai i i, omai soalaupule. O le a la le mea na le aami ai ia Laauli? Susu mai i i, faafesagai toatolu, soalaupule le tofa ma le faautautaga. A o le a le tali a Laauli, a le Malietoa na sa tali mai ai. Fiame, ou te faaaloalo tele ia te oe. Ou te faaaloalo tele ia te oe. Ua magalo le sala. A le sa tuuaia ia Laauli a le Malietoa ia le faipule o Posini lea na fai mai e sa lafi i tua mai. Faamagalo. O le a la le mea e tatau ona fai ma pine i Samoa ai? O le a le mea sa tatau ona fai e Fiame i? Lea saunoa fai mai o le rule of law. Sa tatau ona faataunuu lana rule of law. O le a le rule of law? Ave, aumai le sala lea mai. Sala. E pei o le muagagana lea o lo o masani ai ma fai mai tatou, o ai la e afisi a o ai e kiki. Lagona, o le lagona lea ua tatou vaai nei i ai, o lea ua afaina atoa le atunuu. Ae afua mai fea? E afua mai mauga, e afua mai taitai. E le o afua mai se isi mea. E afua mai taitai. A na faamaoni le taitaiga ma maua le faamaoni o mea uma, e sau lava le taitai, sau i ai i le vaega pito atu ai, sau i le isi vaega pito atu ai, sau i le... E sao lea ua tatou vaai fai mai o le Komesina. Ae le fai e se Komesina se faaiuga, e sau mai luga. O le a la le mea e mafai e le Komesina pe a faapea mai luga i o ma o ma o ma o, ma sue uma ia Tulafono ia na tasui e Tuilaepa. O a la? E i ai se mea a fai ni case a leoleo ma mea uma, e fai e le Komesina tagata e alu atu e fai trial, toe fai e le Komesina le faaiuga. O a ia mea faapea? A Tulafono ia lea na sui. Tulafono ia na sui. Mai le vaitau o le HRPP, fai mai o le Human Rights Protection Party. O le vaega lea na, na amata mai, toatele o matou e oo foi i le faatonu, na matou i ai uma. E muamua mamao matou i le vaega lea, a na matou na amata, soo mai ma le PSA, e le i ai se Tuilaepa na i ai i Samoa. Faatoa alu atu nei i le 80 po o le 82. Faatoa alu atu ai o lea ua tulai mai ia vaai kolone i le Palemia. Taimi lena na ae ai le strike, 81, 80, alu ese loa. Ae na faatu le HRPP ona o le a? Ona o le alofa i tagata aua, aua nei la. Tou faafofoga i le isi Tulafono lea e i ai, lea ua avatu le, le malosi o alii ma faipule, a ua leai se pule, ua leai se pule, le aia tatau a le tagata. Mea na lea e oti ai nei Amerika. E fiu Amerika i ai, a o le amendment lava, o le Tulafono lava lea lea e alu ai tagata Amerika, o le aiatatau a le tagata. Power. O le malosi ia. Lea foi tatou te o ai i Samoa. Na o le toe tulituli mai la ma tulituli mai. Silasila i ai. Ua lauga le atunuu. Ioe. Ua le iloa e le atunuu po o fea. Itumalo ma alaalafaga. Ioe. Ua latou faitauina. O le a ea le mea ua tupu? Ua pei e o i luma, ua o i tua. Talofa e i taitai o Ekalesia. Aso Sa ua lauga, ua lauga, ua lauga, auauna a le Atua. Aua le manua lea, le gasegase malo lea. Lea foi la la toe faalua nei Tuilaepa, na ave muamua foi ia Ekalesia. O le a le mea na tupu? Na ave. A le a le mea na tupu? A lea na aveese e le Atua. Aveese mai e le Atua le Tuilaepa mai le Palemia ma le Faigamalo talu ai lea. Ua tago le tupe a le Atua. A le tupe a le Atua, auauna ia a le Atua. Ia foi la ua oo mai nei. O le a la le mea lea e i ai? Ua tagi le atunuu, sao ai le pese a le Punialavaa. Tagi le atunuu. A oo ina tutulu ma oo ina maligi loimata o le atunuu, talofa e, talofa e. O le a ea le mea ua faapea ai taitai o le tatou atunuu? Leai o le agaga o lea e tau avatu le, se manatu ina ia tatou tilotilo i ai. Toe liuliu le tofa ma toe sasaa le fafao, timata le upega ma toe afua taeao. Mea lea e i ai ua le toe kea. Ua tuu lava le mea ia e fai, fai talia ai pea taitai po o le a le mea o le a oo i ai. Ae faafefea le atunuu lea o lo o... A faafefea ona fai le faigamalo pe faafefea ona pasi le Tala o le Tupe. Aua a tatou o ai faapea i ai, e le taitai pasia le Tala lea o le Tupe. Pe tatou te o foi i le tulaga lea o le a fai nei, o lona uiga, e faamaamulu foi le HRPP lea pei ona avatu le tusi a Tuilaepa, o lea o le a nonofo latou e le o, seiloga e o e ave i le faamasinoga le mea lea. O le a la le uiga o lea galuega? O le a le mea na tofi ai ia sui usufono e 51 o le tatou mai itumalo e omai? Lea ua tatou vaai ua amata ona le o fanau i aoga, fai mai ua leai ni pili, a o le $1 miliona lele, a lea e saafi ai. Ua tele ia nuu ma itumalo lea ua aeae i le $1 miliona. Talofa Samoa, e le o i ai se mea o lape ai le tautua a lo tatou atunuu, se i tulou, i afua mai i ao sinasina, tama matutua ma tina seia oo lava tupu ma tamalii, failauga, i latou uma lava seia oo i se pepe, se i tulou, faatoa fanau mai, e le o i ai se mea. Ae a? E afua mai taitai. Lea ua nunumi atoa ai. Aisea? Leaga e mumusu e tofia le taitai. E tele upu a le tusi e mafai ona matou avatu ai. Ae ua matou le taumafai e toe avatu nei mea ua fiu. Ua fiu. O le a le uiga o le upu e ala ai ona fiu i le au... A matou avatua mataupu silisili, o le a sili ai mataupu silisili e matou taumafai e avatu. Ae faapefea faifeau ia i Aso Sa uma lea ua... Toeitiiti leai se malumalu e le lauga ai. E lauga uma lava faifeau, o le auga o le mea lea, le manua lea e tupu mai. Ae leai, o lea lava e o lava i luga, pei lava ae na o Laauli lava, la e savali lava, savali i ona, se i tulou, leai ni seevae. E le upu a le Atua fai Amose, aveese ou seevae ua paia le mea nei, lea la e fai e le tama lea. Ae mumusu. A lea ua uma ona fai mai ia Sailele le kilipi lena. O se taitai lelei lea, a outou faafofoga i le kilipi lea, ese le matuia. Mea ua toe laga ma laga ma laga ma toe fai mai, e tele ma isi mea e i ai. A o se taitai lelei la lea? Fesili lena a Tuilaepa. Se taitai lelei lea Samoa e. O lau tali, i. Taitai lelei lea o Samoa. A e fesili, o le tali lena a le siufofoga o le taeao fou e ala atu i le tautai ae, galuega e tiute. I, taitai lelei lea. Aisea? Taitai ua tuuaiga, taitai ua lafoaiga, taitai ua le iloga se mea e le oo i ai. Ae a? La e galue, galue tautua lona atunuu e ala i ona aiga, e ala i ona tofi faamatai. Fia sefulu matai o Laauli la e i ai i totonu o Samoa. O ona aiga ma na toeitiiti soo Samoa. E le toe laeia pe taufogofogoina pe ta faapea o ai, leai. Amata mai lava i tai samasama o le Tuimanua seia paia ia afa o Saualii. Afa ia o le tama lea. Lea la tatou te fai mai ai ma tou faapea mai e le o se taitai. Tuu. Fiame ma Tuilaepa, oi ma Fiame ma Sailele, o le tala lea. Ave Laauli faataunuu le folafolaga a le Atua. Alu e tapena lona nuu ma tapena lona atunuu ona o oulua talitonu lea e toe faaeaea oulua e le Atua. Ae a oulua faasaili pea ma oulua taumafai lava e tuuai ma aveese ma taumafai e fai se mea, e leai la, e i ai le tali a le Atua o lo o, e i ai le tali a le Atua. Mafaufau ai i mea ia e lua na ou avatua, tamaitiiti aoga ma le polofesa faiaoga. Ioe. A tuufaatasi faiaoga ma lana tamaitiiti aoga, maliliu, maliliu. Na tali i faamasinoga i mea ia. Mea lena e tatou te vaai ai faale-mafaufau i le soifuaga nei. Ana ua liuliu le tofa taitai, ua uma. Ua uma le vevesi lea e i ai nei le tofa i le faigamalo. O le fesili la, fea la o i ai le poto mai le Atua? O fea o i ai le poto mai le Atua? Leaga o le upu lava a le Tusi, e lelei le poto ae leaga le faafiapoto. Fai mai foi le isi vaega o afioga a le Atua, e tumau lava le faatuatua, le faamoemoe ma le alofa. Le sili o na mea o le alofa lea. O fea o i ai le alofa? O fea o i ai le poto? O fea o i ai le alofa? A lea fai mai e tumau le faatuatua ma le faamoemoe, a lea o lo o fai masini. Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le ala lena e ala ai ona tilotilo lenei alaleo, ia matou te le taumafai faapea matou te taumafai i se isi tulaga, o le fautua, tuualalo ma avatu moni mea o lea e vaai i ai mata ma faalogo i ai taliga. Leaga e le gugu Sakalia tatou te o pe tatou te faia. O le upu, a oo mai lava le valaau e tuu. A o le a le upu lea o lo o alu ai pe afai e pala le maa ae le pala le tala. Ia, e pala le maa ae le pala le tala. Ma a tutupu mai mea faapea, e alu lava, e alu le tala. Ioe. E oo atu i le isi fia tausaga po o 10 tausaga, Ua le toe i ai ni, ni mea nei e tatou te vaai i mea tau, a ua sui foi le isi ituaiga electronic. Technology lea la a i ai e ua vave. Excuse me. A le a la le mea lea lea e tupu nei ia tatou? Afai o lua maimoa mai, e faamalulu atu lava, Fiame ma Sailele, faamalulu atu, a ia oulua alolofa ia Samoa, ona iloa laia lea o oulua o taitai sili ona alofagia i le lumanai. Ia o le a lua musu la e vae Laauli e alu e ave ia, e alu e nofo mai i le tofi Palemia. A o tagata o lea ua tofi e le Atua. Ua uma tofiga. Sa fai mai e le Atua, a o i ai i totonu o le Palemene. Ae sa tuualalo lava ma alofa. Pei o le upu o le tusi, e alofa ma alofa ma alofa mutimutivale le Atua. A o le a mea telegese? Ua le taitai lava, ua telegese lava le ita o le tamaloa. Ua telegese. E le manao le Atua ina ia taui ma sui. Aisea? Leaga o tatou na faia e le Atua i lona faatusa, o tatou tagata ola na faia e le Atua ina foliga ia te ia, tatou mulimulitai ai. Afai la e sili ia oulua ma lua alolofa i le 40 lea lea ua tatou savalia, le sa taulu na maliu ai lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Amo sa taulu. Amo sa taulu ina ia toe tu manumalo mai lo tatou Faaola. Fai lea ma puluvaga. E magalo ai o tatou sese po o a uma agasala ma mea uma, faamagalo. Ae o ifo e tapena, ma o ifo e fai se lumanai ma se manuia o Samoa mo nei ma a taeao. O le fautuaga lena ma le tuualalo lena. Matou te le taumafai e e avatu se agaga ina ia faaese ai se manatu, pe matou te aatui i le tulaga o lo o i ai. Ae o le talosaga lena. Silasila i le mea lea na tupu, faafeagaiga i le fale faamasino, e le ua lava ea lea Tuilaepa Sailele, fai ma aoaoga na ala ai ona aveese e le Atua ma fati le taitaiga sa e tulai mai ai. Leaga e a? Leaga o lea e molimau lava, lea e molimau, saunoa i ai lea sa afea ma Fofoga Fetalai, lea foi saunoa i ai e nai le vaega a le HRPP. Lea gagana ai, faipule. Ae a Fiame ma lenei taimi? O le a tatou mulimuli ai lava i le rule of law, a o lea ua i lalo le rule of law, lea ua i luga tatou i i. Ua le toe kea ia le Tulafono o le rule of law, la ua alu, ua sikipi. Vaai pei fireworks foi e, na ona ka ping, ping, ua o ae i luga faapea. Ae lo le ki kalokalo e. Na le mea e le faasao loa. Faasao mea o la e natia. E ala lea o toe tulai ai le Peresetene le Amerika. Leaga o le 45 o lo o valoia le Tusi Paia, na maloia ai tagata faipisinisi e sau i le Malo nei o Amerika, e sau e toe lalaga uma i luga mea ia na tanu i lalo. A ua sese le tofiga atu. Mea na na aveese ai e le Atua i le nofoaiga 46, ae toe sau le 47, ina ia sogia. 5 ma le 7. 7 lena lea la o i ai, ua tou vaai la i le alu a Trump lea ua fai. Ae ua tou faafofoga i ai, ua toe tofia mai nisi na i ai i lana Kapeneta na i ai i aso ia. Leai ma se isi. E oo lava i le Sui Peresetene na i ai, matua leai lava. Ae ua tou vaai ai i leaders ia ua aumai nei, lea ua aumai i luga, Loia Sili o le fafine, toe alu atu i luga ma le CDNI lele. A o le alo o Samoa. A la e mea le mitamita ai Samoa, ona o lea, e le gata i Niu Sila, Ausetalia, ua oo i ai Samoa i totonu o maota uma ia. Lea la ua oo mai i le maota tele lea, Amerika. A, lea e tu mai ai. O le uncle ai foi, ia, ia, lea Senatoa, o Dulcie, ia a lea ua tu mai ia i le DNI, a o amata lea, lea e fai ma sui i Konekelesi. E vaai le matautia. Mea lea e taumafai ai lo tatou atunuu aemaise tatou faigamalo lea ua tulai mai, faamolemole, aveese ia lo tatou faasinosinolima, ma aveese lo tatou taumafai e faapea a mea o pai lea, o le a le mea lea. E le vale se tagata na tofia e le Atua. O le uiga o lea tala, tofi uma lava tatou, tofu uma lava tagata soifua ma faamanuiaga a le Atua na tuu i ai i le olaga nei. Aua e leai se isi e tumau pea. E le iloa pe oo atu lea vaiaso ua feoti isi. Ua faiilagi le folauga, ona o le a? Valaau a le Atua. A o le upu, e pala le maa e le pala le tala. Leaga e alu tala o mea ia. Po o le a lava la mea e tutupu ma tutupu ma tutupu mai, e leai lava. Ae afai e uma le 40, uma le aso Elieseta, ae le i suia se tofa i ai, taitai ia, talofa e, talofa ia Samoa. Pei o le upu, ua ai ulu ae tuanai taisi. Pine ia e pei ona saunoa ai le tatou le sa avea ma taitai, ai ulu i o ae ai kalo i i le mea lea e palemia ai. Ai kalo. Tautia. Ia, a o le tuualalo lava lena a le tautai ae, galuega i tiute ma faiva. Pe tatou te afatia i matagi ma afa, a o le Atua lava ia na te puipui i lo outou soifua ma si o matou ola. Samoa e le atunuu, ia lava pea le toa. Tatou taialalo le i'a sa saumani, tatou alo i le Atua. Tatou tatalo ma tali i lagi le manuia o Samoa mo nei ma a taeao. A foi mea o lo o tutupu mai ma tatou vaai ai i le tulaga o i ai le gasegase a Malo, o le Atua lava e matala ai mea uma. Lava le toa, lava le tofa. Faautautaga lena o lo o manaomia e Samoa mo nei. Aisea? Aua le manuia o fanau ia mo a taeao ma lua. Ia, o le a se i vavae atu a tatou, le tatou pese lea ona faaiu atu ai loa laia lea, ia masalo o lea ua tulata mai le tatou taimi, e maea ai foi le tatou auaunaga i lenei itula i le afiafi, ia ae fai mai ia Vania Toloa ma le pese lea, maopoopo mai Samoa. Maopoopo mai tatou tu ma ave le faamua i le Atua. Usi maia lau faafofoga. Pilele taloa i fea e maau lava i le vai e pe o upu o le muagagana. Se iloga e te moe i lou fala pe malulu te moe mafanafana. Pe o fea o lenei lalolagi e te au mau ai e te manatua lou atunuu moni. Se iloga e te toe fo'i mai i le lau eleele na fo'i mai e le Atua fai mou tofi. Auē Samoa e maopoopo mai. Ia e pei o le toloa pe lele i fea ae maau lava i le vai. Samoa e maopoopo mai. Ia e pei o le toloa pe lele i fea ae maau lava i le vai. E una au maui atunuu e se vavao mamao i vasa e tele Samoa e le galo atu oe o oe o lau penina tautele o le tomai na tuugutu mai o le pogai o lou atamai o te faafetai. O au tumanai auaga faaloalo so o se tagata le ala lea o lou mitamita penina oe o le Pasefika lou faavae ia tumau lau aganuu ia uumau ia faavavau. Samoa e maopoopo mai. Ia e pei o le toloa pe lele i fea ae maau lava i le vai. Samoa e maopoopo mai. Ia e pei o le toloa pe lele i fea ae maau lava i le vai. Ia e pei o le toloa pe lele i fea ae maau lava i le vai. Ia e pei o le toloa pe lele i fea ae maau lava i le vai. Ia, outou faafofoga i le pese, Samoa e, maopoopo mai. Po o fea lava tatou te lele i ai, lele lava le toloa ae maau lava i le vaivai. Upu ia a le pese e mafai ona tatou faaliliuina ma o tatou manatu i ai. E ese foi le manaia o fatuga. Ae maopoopo se mea ma lelei se aiga pe afai e lelei se taitai. Maopoopo ia se Ekalesia aemaise o faigamalo, pei la ona i ai lelei o taitai. Tatou vaai, se o tatou manatu ma manatunatu tofiga a le Atua. Pe mananao foi le tatou atunuu ma le Ao o le Malo i tulaga ina ia toe fai se faiga palota, matua tele lava. Ae a fai le mea moni, aumai e le Atua, faaauau le faigamalo, tulai mai le 29 lea, faigofie lea. E leai se mea o le a vevesi ai le Malo, vevesi ai lo tatou atunuu. Leaga o latou lava ia e amata ai. Na i ai le faigamalo a Trump ia lea ua aveese tagata ia i lalo mai, tasui uma. A o le mea sa i ai na o le administration na o tagata i luga e alu alu le Peresetene ma aveese uma ana taiulu ma mea o tagata uma. Oi e leai la, lea ua amata ona alu agai i lalo i le level isi lea i lalo ai. Mea na iloa ai le faigamalo e taitai ma le amiotonu. Afai la o tatou manatu tulaga o lo o faafoe ai nei le tatou faigamalo, e lena, e pei lava ona avatu se tala ma kilipi e pei ona matau atu, lagona lava le faanoanoa. Aua tatou te tuuaia e pei ona avatu i le taimi ua sola, aua tatou te tuuaia le Fofoga Fetalai. Ae tapena le Fofoga Fetalai ia le mea o lo o taumafai ina ia faatino. Talitonu mai o lau tala lea e fai atu, e alu alu lava mea ia e avatu e le Faamasinoga, e i ai le, se i tulou lava aua e lea e i ai lava le muagagana lea e fai soo e Tuilaepa, e i ai le siusiu. Ioe. Ia e le pine lava. Siusiu foi lena lea na lavea ai i i na faatauto ai le FAST. Leaga la e i ai mea na e avatu ai siusiu lea e i ai se i tulou, la e ave ai i totonu o Tulafono ia e ave i o. O la e toe aumai le Faamasinoga, omai e toe iloilo ma toe suesue ma faasao. Leaga o i e fai atu ai Tulafono a le Palemene latou te faia Tulafono e ave i o. Na faafefea la ona fai Tulafono pe afai o le mea lea e le maua? Tele, tele mea ua tutupu. Ae aua tatou te faasinosinolima ma tuai, leaga o i ina lea ua afaina ai ma tele ai mea ua amata ona alu ae i luga, ona o lo tatou faatamala ma lo tatou le iloa le Atua ma ona. Mea lena, Faigamalo, ia, o lea lava ua tatou o i le tala foi lea, ia o lea lava e ave lava e le Faigamalo Tuaono lea e ave nei. Ia se i tatou faatalitali lenei vaiaso po o le a le tali mai. Ma lea vaiaso, ia e aumai ai e le Atua se tala fiafia ina ia manuia Samoa. A lelei ona amata mai luga, ona fatufatu ma maua le faavae moni o le alofa, ona manuia lea o se atunuu mo lona agai i luma. Tele tamaoaiga, tele tupe, a o lea lava tatou te fai mai ma fesiligia, ia e leai lava se mea tatou te faia ma tatou mafaia pe afai e tatou te maua i le tulaga lea e faasinosino, taufaaleaga ma tatou taumafai e tuuaia lea ma tuuaia ae le fai le ala o le amiotonu. E le o se mea fou le media, social media, ua leva. Ae ona ua tele le atamai ma le popoto ua faaaoga ai luga o upega tafailagi ua televavave mea ua oo mai i ai, ia o le ala lena. Ia, a o le agaga lea e tau avatu pea ma tatou tilotilo i ai, aua tatou te vaai maualalo i isi o tatou uso a tagata. Fiame, se i tulou, Tuilaepa Sailele, se i tulou, ave le faigamalo se i tamoe Laauli pe a. Tuu ia Laauli a le Malietoa, ia afai e tuu atu ae outou tatou vaai, o le manuia lea na aumai e le Atua. Ia o lena. Ae a tuu atu foi tatou te vaai atu e i ai le faaletonu, ia ona tatou iloa laia lea, e i ai le auala a le Atua i mea uma. Ia, o le manatu i lenei itula o le afiafi, o le a faasifo loma sa, ona ua oo mai foi le taimi ia ua faatulagaina, ia ona o lea o le a ta le 9 ia i matou nei. Ia tulaga e pei ona i ai foi le polokalame i le 5 na amata ai, ia ae talitonu i lenei itula, ia e manatu lava ia e pei lava o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou Radio Samoa mai Long Beach, California nei, ma lana auaunaga tautai ae i galuega i tiute ma faiva. Ia manuia tele le alofaiva o le tatou atunuu, tatou tumau pea ma tutumau pea, ae fai mai le tasi o aposetolo, tasi o faafeagaiga, tatou o e tulei le mai, tulei pea, e le o toe mamao lava ona matagataga loa le maa, ia ona tatou vaai laia lea i le tali mai o le Atua. O le mea lea, ia, Faigamalo, ia, e ui lava ona ia, ae manatu, ia, Fiame ma le taitaiga o lo o i ai, ia, tautuana pea, tuualalo lava e avatu, e fai le mea moni ma le faamaoni, aemaise foi le Afioga ia Tuilaepa, fai le mea moni ma le faamaoni. Afai tou te manatu aua le tatou te o e finau nei mea, ia o ai a finau i ai? E o e toe tele ai foi le gaogaosa ma tele ai fua pepa le aoga a le fale faamasino. Tapena i totonu, tapena le toe fale, o i ina e aumai ai le tali. O le a le tali? Ese le tofa ma le faautaga. O ai lea e i ai? A lea tou te fai mai o le fale o matai. O le fale o itumalo faalupe o Samoa. Falefono, fale o le Palemene. Ia, e manatu laia lea, ia, afioga i le lau susuga i le Laauli a le Malietoa, ia, aemaise foi lena foi vaega o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, tumau pea. Tumau lo outou loto faamagalo, tumau lo outou loto, aua tou te fiu gofie. Alo pea lo outou sa, ioe, o lo o taiala ma tapasa e le Atua mea uma. O a foi tulaga o lo o i ai si o tatou atunuu, ia ma le fotuai mai, ia, ave malu i puega, faifaimalie o outou faiva, e tali le Atua i se taimi. Faaliali e le Atua le manumalo, saili pea i lalo malo. Ia, o lea la ma auaunaga i lenei itula, le atu le afio atu o le Afioga i le Faatonu, ia Tuilaepa faafetai Liusua, aemaise foi o le a se tulaga e pei ona outou faafofoga mai foi i ai, ia, e le atoatoa. A foi se gagana a o se upu ua sala i la outou faafofoga, ia, lafo ia i nuu e le aina, pei ona moni ai muagagana, mea e lilo atu ai ma le iloa atu ai, ia pe toe faafoi mai ia Taulapapa o le o lo o fai ma fofoga o le tatou po i lenei afiafi. Ia ae manatu Samoa e, ia fai se ai o le tatou polokalame i lenei itula o le afiafi, ia tatou tatalo ma nonomanu i le Atua, o Ia e tali mai, ia aua tulaga e pei ona i ai. Ia o le matala lea i lenei itula, ma le agaga, ia avatu ai pea le agaga o le faafetai, ia aemaise le faafofogaaga a si o tatou atunuu. Taeao aega, ia o le polokalame masani, fasa le vale a le Afioga i le Faatonu, ia ma nisi foi o toega o le faaiuga o lenei vaiaso. Ia mai le siufofoga o le taeao fou Radio Samoa mai Long Beach, California nei ma lana auauna o le tautai ae galuega i tiute ma faiva. E avatu ai ia manuia tele le faaiuga o lenei vaiaso. Ia faapena ona i ai pea le faamanuiaga a le Atua i totonu o si o tatou atunuu, le gata i Samoa, ia aemaise o itu e fa o lenei lalolagi o lo o faapea ona faafofoga mai ai tama fanau a si o tatou atunuu. Ia alolofa tele, manuia tele le faasausauga i lenei itula i le afiafi. Taulapapa Afititi masina lenei, ia ma le tatou auaunaga, pese lea e faaiu ai e tatou, e le tuuna lava oe. O a lava mea uma Samoa e, le mafai lava ona tatou taumavae, e taofi mau lava, taofi mau. E le mafai ona tuuna atu i tatou tatou te o, o lo o soifua le Atua. Tofa soifua Samoa. Manuia le afiafi. Manatu le mafutaga oe mau O e manatua maita o tumauita i lou fatu Uma ta te talanoa ai Momo'o sao se aso Sao se aso ta toe fia vaai Usu e e fuli mai lou tua lau pele o te le tuna oe. Samoa sausaugi ko lau fusi ia manatua ai. Usue e fuli mai lotua le polonga talelava. Afai o lea la upele ua lava lena. Afai o lea la upele ua lava lena. E faanoanoa ua foli mai O ia e lo'u fatu ulufia ai. Le gaosa ua le mafaina tini lufia vaai. Afai ua e fulitua mai le fiafia ua ina vaivai. Usue e fuli mai lotua lau pele o te le tuna oe. Tau o sausaugi o lau fusi ia manatua ai. Usue e fuli mai lotua le polonga talelava. Afai o lea la upele ua lava lena. Afai o lea la upele ua lava lena. Afai o lea la upele ua lava lena. Goodbye, my feleni, o le a o te Fola o le vasa, e li e pole i lelefi, e ngalo mai Samoa, sia ta ele ele. E manatua vai pea le au kase. Oh, I never will forget you. Samoa ni ngalo atu. Oh, I never will forget you. Samoa ni ngalo atu. Se faafogafoga mai Samoa Se fai atu o lau fatusa Te o le Susana. Ae faapea lau pele ai se mo au. Oh, I never will forget you. Samoa e galo atu. Oh, I never will forget you. Samoa.